gaengh nangc taux mbe mv gaengh haiz ding. O, ding ding daaih lorqc. O, gaengh mbuo qiex oc, qiex cuotv. maengc naamh yiem Njoux Ziouv Yesu Giduc. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn se Ziouv Yesu, mbuo dauh haih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn njiec taux baamh gen, maaih zuiz daaih weic dengv baamh mienh nyei zuiz. Kungx oix bun mbuo duqv hnyouv meih haih ganh goiv hnyouv zipv Ziouv, dorh Ziouv daaih zoux da'yietv yiem mbuo maengc. Weic mbuo nyei zuiz, Ziouv Yesu siev ninh, guangc jienv njang-laangc ndie taux naaiv baamh gen. Laengz diev kouv diev nyei, zuqc dingc jienv taux daic, mv baac da'faam hnoi ninh aengx nangh daaih. Nzuonx mingh caux Zaangc Diex yiem jienv tin-dorngh. Ziouv Yesu mingh ndaangc, ninh zuov jienv yiem mbuo mbenc zuiz nyei dorngx liuz aengx nzuonx ziqc mbuo. Hnangv naaiv mbuo ziouc zuov jienv, zuov Ziouv aengx yiem tin-dorngh jiex, zanc-zanc oix zuqc mbenc ziangx dingc jienv hnyouv. Weic mbuo nyei zuiz, Ziouv Yesu siev ninh, guangc jienv njang-laangc yie taux naaiv baamh gen. Laengz diev kouv diev nyei, zuqc dingc jienv taux daic, mv baac da'faam hnoi ninh aengx nangh daaih. Nzuonx mingh caux Zaangc Diex yiem jienv tin-dorngh. Ziouv Yesu mingh ndaangc, ninh zuov jienv yiem mbuo mbenc nzueic nyei dorngx liuz aengx nzuonx ziqc mbuo. Hnangv naaiv mbuo zuqc zuov jienv, zuov Ziouv aengx yiem tin-dorngh jiex, zanc-zanc oix zuqc mbenc ziangx dingc jienv hnyouv. Tov zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc, longx hnyouv haic, aengx duqv nzuonx daaih buangh mienh muoz nyei naaiv leiz-baaix hmz muonz naaiv. Laah buatc fin-saeng daaih nzoih nyei naaiv, bun meih gorngv waac zipv deix fin-saeng mbuo oc. O, laengz zingh oc, fih hnangv nyei oc, a'hneiv nyei zipv buo daaih fin-saeng oc, yaac fuqv fin-saeng, guei liemh fin-saeng caux jienv oc, zanc-zanc fin-saeng bieqc naaiv Mienh dienx taaih daaih oc. Laengz zingh dangh mbuo maaih maanc jiu tong caux fin-saeng mbuo oc. Hnangv nor fih hnangv nyei oc, a'hneiv zipv mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, bieqc naaiv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Leiz-baaix hmz naaiv muonz mbuo daaih buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou oc. Lengc jeiv nyei yiem naaiv norm hlaax oc, mbuo juangc jienv hoqc hiuv taux Ziouv Yesu faaux mbong zunh doz. Liuz yiem naaiv nzunc benx da'faam nzunc aqv, gorqv-kaeqv dongh mbuo juangc jienv hoqc Yesu nyei zunh doz waac oc, gorqv-kaeqv. Zeiz nyei oc, laah benx da'faam nzunc loh. Ninh nor ih hnoi mbuo zuqc benx ndau wuov dang fai? Heuc dang, dang fai? Benx njang oc. Benx njang fai benx dang? Yesu mienh se beiv njang oc. Hnangv naaiv nor, ih muonz nyei hoc-dauh dongh mbuo juangc jienv hoqc hiuv, yiem daauh nzunc dongh mbuo hoqc hiuv nyei se hietc nyungc zien njien-youh oc. Hnangv naaiv nor liuz da'nyeic nzunc mbuo hoqc nyei se Yesu mienh se beiv nzauv. Liuz ih muonz Yesu mienh se beiv njang oc. Hnangv naaiv mienh muoz a'hneiv zipv mbuo bieqc daaih yietc nyungc dongh mbuo a'hneiv nyei bieqc daaih yaac aengx tov mbuo juangc jienv oc, mv dungx la'kuqv oc, zatv fungx bun mbuo doic oc, bun mbuo nyei jiu-baang doic oc, yietc zungv bun mbuo sienx, mbuo sienx nyei mienh duqv bieqc naaiv daaih liuz mbuo juangc jienv hoqc hiuv. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo se beiv njang, mbuo oix zuqc hoqc hiuv gorngv, beiv njang naaic se maaih haaix nyungc eix leiz, mbuo hnoi oix zuqc zoux njang zoux dang oc, zoux njang ziux cuotv bun mienh buatc oc. Hnamv daaih ih muonz yaac fuqv fin-saeng caux jienv guei liemh fin-saeng caux jienv zanc-zanc fin-saeng oc, oix daaih taan bun mbuo oc, gorqv-kaeqv. Zeiz nyei, longx haic. Zien-zien naaiv ih muonz wuov fin-saeng gorngv nyei hoc-dauh nor, meih mbuo se hnangv njang weic ziux, weic ziux lungh ndiev mienh, weic ziux taux lungh ndiev mienh nyungc oc. Za'gengh longx haic nyei aqv. Hiuv duqv mbuo nyei sienx Tin-Hungh nyei buonc liuz nor, mbuo maaih buonc hnangv haaix nor, mbuo nyei gong nyei buonc yiem Tin-Hungh. Hnangv naaiv mienh muoz mbuo bieqc daaih oc, mv dungx la'kuqv. Ih muonz lengc jeiv nyei mbuo zatv deix hnyouv qaqv bun guei liemh fin-saeng oc, weic zuqc ih muonz mbuo haiz fienx zipv fienx gorngv guei liemh fin-saeng yaac duqv zipv naaiv COVID nyei aqv. Liuz caux yie mbuo zoux doic zoux guanh aqv. Fih hnangv nzengc aqv. Fih hnangv seix mueiz, laaih seix ziangx deix mueiz nzengc mi'aqv loh. Hnangv nor mbuo mienh muoz zatv deix oc, zatv deix hnyouv qaqv oc, hnyouv qaqv daaih bun guei liemh fin-saeng oc. Gorqv-kaeqv ih muonz nyei mba'nziu mbuo bun guei liemh fin-saeng nzengc oc. Zeiz ih muonz bun guei liemh fin-saeng nzengc. Yaac mv duqv bun aqv, yaac fuqv fin-saeng yaac mv duqv aqv, caux jienv yie caux jienv zanc-zanc fin-saeng yaac mv duqv aqv. Mbuo bun guei liemh fin-saeng zoux hnyouv qaqv. Mbuo buo dauh biei dauh yaac fih hnangv nyei caux jienv oc, zatv hnyouv qaqv bun guei liemh fin-saeng zoux qaqv oc. Mienh muoz mbuo yaac fih hnangv nyei oc, zatv mba'nziu zoux hnyouv qaqv bun guei liemh fin-saeng haih mv deix camv hnamv daaih aav dangh mbuo haih fin-saeng haih jiu tong porv mengh deix oc. Hnangv naaiv nor yiem naaiv ziangh hoc mbuo bun qangx oc, buo dauh fin-saeng aengx gorngv deix wuic buangh nyei waac caux jienv lengc jeiv nyei maaih deix hnyouv oix jiu tong caux mbuo fai oc. Yaac fuqv fin-saeng aac. Baengh orn nyei, laengz zingh Tin-Hungh bun meih qangx duqv buangh oc. A'hnoi nyei hnoi nduov mingh nyienz nduov mborn daaih, oix zuqc jaaix mun daaih, zueiz mv duqv. Maiv mbenc Ging-Sou, maiv mbenc nduov zengv kouv nyei, mv baac laengz zingh Tin-Hungh nduov duqv bun yiem daaih ih ndorm. Fin-saeng gaengh hiuv duqv wuov mbuo ganh nyei hnyangx-jeiv camv deix nor, zeiz nyei maaih maanc dien. Wuov njiec mingh duqv wuov mbaav nanv jienv daaih laaic duqv gorngv ganh 18 hnyangx aqv, mv la'kuqv gorngv ganh aav lamh 80 aqv nyei. Aengx nyienz caux mbuo ganh nyei dorn orqc. Naaiv duqv gorngv die gauh henv dorn mv zeiz. Naaiv tov tengx jienv oc. Longx haic, gorqv-kaeqv longx haic, maaih qangx cuotv qaqv orqc. Hnangv naaiv maaih qangx cuotv qaqv longx haic caux jienv hmuangv doic caux jienv fu'jueiv cuotv qaqv. Hnangv naaiv nor, guei liemh fin-saeng aac, maaih deix hnyouv jiu tong yaac maaih deix hnyouv gorngv oc. Laengz zingh, laengz zingh camv mienh muoz nduov daux gaux weic yie, laengz zingh biei dauh fin-saeng daux gaux weic yie yietc zungv laengz zingh gau. Yie ganh maaih deix, mbuo maaih deix ziangh hoc gorngv yaac camv nyei, mv baac jangx taux jangx fin-saeng ceng gorngv taux hnangv naaic mba'nziu bun nzengc yie, hnangv naaic yie yaac zungv butv gauh camv nzunc deix saav gauh duqv mba'nziu camv aqv. Laengz zingh Tin-Hungh lorqc, yie mbuo butv se butv daaih liuz yaac nyei dorn mingh zoux gong daaih aqv liuz, daaih juangc biauv yiem naaiv yaac duqv hiuv daaih naaiv yaac piatv mi'aqv, zaih deix mi'aqv liuz, mv baac laengz zingh Tin-Hungh tengx jienv. Mv kouv jiex jaax se yie ganh butv deix juang-nzengc nqorngv mun deix liuz m'sieqv dorn nor, ninh mv baac ninh mv butv juangv, mv baac nqorngv mun deix ninh nyei hnoi ninh lov deix liuz aengx jiex daaih ninh aengx longc jiez daaih, laengz zingh Tin-Hungh nyei. Mv baac nyei nziemx maac naaiv se gauh guaax hnyouv ninh, ninh gox aqv, mv baac ninh butv daaih yie mbuo yaac bun ninh mv haih cuotv ninh nyei gen liuz, yie mbuo ganh bun hnaangx mingh an jienv ga'ndaapc bun ninh nyanc hnangv nor. Hnamv daaih gauh longx deix ninh cuotv daaih borngz yie mbuo nyei mbu'ndongx deix baengc la'haaix nyungc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Laengz zingh mienh muoz yietc zungv daux gaux weic. Laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz oc, duqv fiev daaih dauh bung mbienv tien ninh gorngv, tov Ziouv tengx jienv guei liemh fin-saeng haih hingh, haih hingh oc, haih hingh jiex naaiv baengc oc nor oc. Ninh mbuo yaac zatv biangh daaih ninh gorngv, o, tov benx hnyouv qaqv oc, tov longx siepv-siepv nyei oc nor oc. Hnangv naaiv nor, yietc zungv duqv jiu tong daaih bun hnangv naaiv nor. Nor nqa'haav laai oc, zanc-zanc fin-saeng aac, maaih deix haaix nyungc jiu tong bun yie mbuo hiuv fai oc? Mv maaih jiu tong mv baac a'hneiv zipv mbuo ziex dauh gorx-gorx youz-youz. Yie mbuo wuov bung lungh ndorm zanc, yiem mbuo mv bung lungh hmuangx zanc, a'hneiv zipv mienh muoz oc, duqv buangh doic, duqv juangc jienv kauv hoqc. Laengz zingh gorngv mbuo naaiv. Laengz zingh oc, laengz zingh buo dauh fin-saeng. Gorx kaeqv ni maaih hnyouv oix jiu tong bun deix yie mbuo hiuv fai? Laah, yiem longx nyei lorqc, mv douc yiem longx nyei. Laah, ndau wuov leiz-baaix faam wuov muonz nor, se gorngv mbuo muangx ndau wuov m'sieqv dorn naaiv guanh mv hiuv duqv laai muangx fin-saeng ziex dauh muangx fai oc, ndau wuov Cing Dorngh fin-saeng ninh duqv njaaux taux ndau wuov nyanc ndau wuov da'taanh nyei dueiv nyei ndie wuov, da'taanh dueiv nyei ndie laah. Mbuo jiex Taiv waac ninh heuc ว่านหางจระเข้ nor wuov, ninh heuc da'taanh dueiv nor. Ninh mbuox se gorngv haaix dauh hopv la'haaix nor, nyanc dien deix ga'naaiv oc nor. Naaiv yie nyanc duqv i buo hnoi nor haiz hopv nor haiz zoqc deix ni. Caux meih gorngv waac mv nangc hopv ni laah zanc aac. Da'taanh nyei dueiv yie jangx ei zien da'taanh lorqc nyungc, ว่านหางจระเข้ oc. Hnangv nor se nyanc liuz haiz tengx nyei mienh muoz, se gorngv mbuo muangx m'sieqv dorn njaaux guanh mv muonz wuov nor, buatc nyanc liuz za'gengh haiz tengx deix nyei. Mbuo tong naaic nyei jaang naaic ninh maaih hlaax camv haic oc. Weic zuqc wuov ga'sie jorm, ga'sie jorm nor ninh zoux congx faaux daaih naaiv jaang daaih nor, ninh butv ndau wuov, ninh butv benx ndau wuov hlaax liuz nor mbuo zanc-zanc hopv, zanc-zanc hopv. Naaiv ih zanc naaiv nyanc liuz haiz sung deix nyei, gorngv waac mv nangc hopv aqv. Haiz laengz zingh Tin-Hungh lorqc. Mienh laaix duqv gorngv gengh da'taanh nor, Tin-Hungh ndortv buonv da'taanh haaix dauh gengh haic. Fin-saeng ziouc naaic gorngv taux ninh nyei gan nyanc hnangv nor nyanc, duqv zuqc, duqv zuqc. Orv, nanv daaih mbuo, wuov fin-saeng mbuo daaih zorqv daaih hnangv nor, fietv liuz mbuo zuqc ga'nyiec maeng naaic im nyei oc. Mbuo fietv liuz gu'nyuoz naaic wuom-wuom nyei. Liuz zorqv daaih, mbuo gorngv heuc zoux muonc lorqc, yie dangh haaix zoux mingh njien daaih zorqv daaih, zorqv daaih dorh lorqc. Zorqv daaih fietv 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 muonc nyei daaih lorqc, dapv jienv ndau wuov mbuo nyei gorqv naaiv, dapv jienv gorqv naaiv dapv jienv wuom, dapv jienv wuom daaih hopv ninh haiz lenc-lenc mv dien nor. Mv baac ih zanc naaiv corc maaih nyei, ih zanc yie corc hopv nyei naaiv. Yie naaiv hopv nyei. Hopv liuz haiz gaam deix nyei lorqc, mv im liuz ziex. Hopv liuz haiz tengx duqv nyei oc. Haiz tengx nyei, haiz jaang mbiaangc, ndoh deix lenc-lenc nyei ga'naaiv, mbiaangc nyei ga'naaiv, zoux bun mbuo jaang mbiaangc nyei naaiv, haiz sung nyei, haiz tong longh nyei. Hnangv zinh ndaangc naaiv laai, yie caux meih gorngv waac, yie gorngv mbuox meih, yie oix zorqv biaav topv bingx nyei jaang mingh gueix gueix gueix. Ninh sieqv. O, ninh dongh naaic nor maah, dongh naaic nor maah, ninh, dongh naaic lorqc. Dongh nyungc ga'naaiv oc, ninh mbuo heuc. Se wuov mingh lorz buonv da'taanh wuov oc naaiv. Norm biauv zuangx deix daaih hietv jienv wuov, liuz ga'sie mun wuov, mbuo ga'porqv baengc wuov. Zengx maah. Tengx, tengx nziuc nziuc nyanc maiv haaix. Fietv gu'nyuoz daaih nor, zorqv maengx deix cuotv mingh se daaih naaic im, se gorngv se nor ninh im haic oc. Im nyei. Mangc gaax nyei. Wuov hnoi maaih dauh gux nor ninh nduov heuc daaih ninh gorngv ninh ga'sie mun, nduov camv hnoi kouv haic nor, mbuox ninh gorngv, Orv, naaiv fietv daaih nyanc deix nor, ninh gorngv ninh maaih nyei, nqa'haav haiz gorngv longx deix aqv. Ok, hnangv naaiv nor, laengz zingh oc, wuov yaac fuqv fin-saeng tiux mingh bouh zien dueiv daaih bun mbuo mangc, bun mbuo haih duqv bieqc hnyouv buatc fangx liuz, se dongh naaiv nyungc oc. Janx-Taiv deic-bung mbuo heuc ว่านหางจระเข้. Liuz gauh kei aqv, ih ganh nor oc, laengz caux jienv wuov sen fin gorx mbuo oc, ninh mbuo yaac duqv bieqc naaiv daaih caux jienv sen fin gorx mbuo a'hneiv weic zuqc ninh nyei sieqv duqv doqc sou jopv oc, domh horqc dorngh มหาลัยธรรมศาสตร์ oc, hnangv naaiv nor, 18 wuov hnoi oc, 18 wuov hnoi yie niouv cie dorh jienv ninh mbuo oc, mingh ndiev Sen Lorh liuz ninh mbuo mingh zipv wuov doqc sou dorngh nyei liuz ziepc zuoqv, aengx bueix muonz naaic liuz ziepc zuoqv caux jienv ninh mbuo nqaapv liuz fangx oc, caux jienv a'hneiv liuz aengx kapv jienv cie nzuonx daaih oc. Aav lamh 10 norm ziangh hoc niouv cie mingh Sen Lorh aengx niouv cie nzuonx oc, 10 norm ziangh hoc liuz aengx buatc fangx lengc jeiv nyei Leiz Fongc, Leiz Fongc nyei sieqv yaac fih hnangv nyei dorng buatc ninh mbuo nqaapv fangx nziec daaih dongh yie wuov caux jienv sen fin gorx nyei sieqv faam wuov dauh oc, ninh mbuo mingh nqaapv fangx deix dorngx yaac fih hnangv nyei caux jienv oc. Leiz Fongc gorx a'hneiv oc, ninh mbuo nyei sieqv duqv doqc sou dorngh oc, gorx kaeqv. Longx haic. Wuov hnoi ndau wuov haiz sen fin gorx ninh mbuox taux nyei lorqc. Ninh naaic ga'nyei biauv go nyei fai naaic, yie naaic ธรรมศาสตร์ naaic, go dinh nyei ธรรมศาสตร์ taux พระจันทร์ wuov oc, mv baac se gaengh mingh nor duqv nyei lorqc. Mv baac yie la'kuqv dien mingh liuz naaiv yaac ndiev maengx maaih nyei biauv maaih deix mienh daaih nor, haih guangc ninh mbuo, haih guangc ninh mbuo, haiz lengc nyauv deix mv duqv mingh. Mv baac a'hneiv oc, a'hneiv taux daaih sen fin gorx, ninh daaih sieqv za'gengh ziangh horngh nyei. Ninh dongh ndau wuov taux leiz-latc nyei oc, ndau wuov นิติศาสตร์ leiz-latc nyei jauv, ninh za'gengh guai, dauh sieqv guai haic. นิติบัณฑิต เราเป็นทนายความไหม สอบตั๋วทนายความ zuov jienv สอบตั๋วทนายความ. Ok, hnangv naaiv nor, a'hneiv caux jienv oc, caux jienv mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, hnangv naaiv nor. Ok, hnangv mienh muoz yiem norm ziangh hoc oc, mbuo ziangh hoc jiex siepv deix hnangv nor, mbuo aav dangh maaih maanc da'nqaang daaih caux mbuo yiu tong oc, maaih ziex dauh nyei duqv bieqc naaiv daaih. Hnangv nor yiem norm ziangh hoc mbuo longc diqv dien ziangh hoc daux gaux weic deix naaiv deix mienh muoz oc, maaih i ziex norm hoc dauh daaih naaiv. Hnangv nor ih muonz mbuo oc, tov wuov yaac fuqv fin-saeng oc, div mbuo dorh mbuo daux gaux oc. Ih muonz guv liemh fin-saeng mbuo daux gaux weic guv liemh fin-saeng, hnangv nor mbuo mv bun fin-saeng daux gaux aqv. Hnangv nor da'yietv dauh muangx waac oc, tov daux gaux weic muangx waac nyei fu'jueiv oc, ninh nyei muoz-doic weic zuqc lengc jeiv muangx waac ninh yietc dauh muangx mbuo dienx taaih nyei mienh oc. Hnangv naaiv nor liuz aqv, mv baac ninh nyei ziangh hoc yiem naaiv baamh gen se nzengc mi'aqv. Liuz Tin-Hungh duqv zipv naaiv dauh muangx waac nzuonx tin-dorngh caux Tin-Hungh yiem mi'aqv. Mv baac yiem njiec nyei mienh nzauh oc, ninh muoz-doic ninh fu'jueiv la'haaix. Hnangv naaiv nor tov daux gaux weic oc, daux gaux weic muangx waac. Yiem Zingh Maix fai gorx kaeqv? Yiem Zingh Maix haiz gorngv ninh mbuo oix dorh nzuonx ndau wuov Zingh Haaix nor, hiuv duqv nzuonx mingh fai mv gaengh nzuonx fai nor. Tov Tin-Hungh orn hnyouv camv-camv oc. Orqc, da'nyeic dauh oc, fih hnangv nyei orqc, tov daux gaux weic Sen Nyuonh Gorx oc, Sen Nyuonh Gorx nyei die orqc, ninh nyei nziaamv jauv yiem nqorngv-famv wuov mbaaix orqc, hnangv nor ih zanc nor gueic jienv ndie-sai biauv mv hiuv mienh aqv. Hnangv naaiv nor tov daux gaux weic da'nyeic dauh oc. Liuz da'faam dauh, naaiv dauh muoc orqc, heuc Lin nor, yiem ninh benx Janx-Zei nyei mienh mv baac dorng jaa yiem Laauh deic. Liuz ninh daaih sienx Tin-Hungh mv baac ninh nyei m'jangc dorn wuov bung mv sienx, m'jangc dorn ninh die maa bung mv sienx, mv baac ninh mbuo oix bun naaiv dauh Lin guangc Tin-Hungh nor, mv baac Lin ninh yietc hnyangx jiex daaih orqc, ninh mbuo bun ziangh hoc yietc hnyangx gu'nyuoz, mv baac Lin ninh gorngv ninh mv haih guangc Tin-Hungh. Hnangv nor tov daux gaux weic naaiv dauh Lin oc. Aengx caux jienv da'feix orqc, Guei Liemh Fin-Saeng orqc, tov daux gaux weic Guei Liemh Fin-Saeng caux jienv ninh hmuangv doic dongh yiem naaiv deix saamx dongh ninh mbuo zipv zuqc COVID nyei gaeng orqc. Hnangv naaiv nor caux jienv naaiv dauh jiex daaih, la'kuqv mbuox mv baac orqc, jangx zaux yietc dauh youz mv bei gormx mv bei yiem Janx-Zei dongh ninh mingh mborqv cuqv liuz, cuqv bieqc m'zing liuz hnangv jangx gorngv maaih cuqv nyei biei baav jienv m'zing mbiaengx nor, mv baac ndie-sai zaah mangc yaac mangc mv buatc nor. Hnangv naaiv nor haaix daaih ninh haiz nyei, ninh nqipv m'zing ziangh hoc haiz nyei. Hnangv naaiv nor mbuo daux gaux weic oc, daux gaux weic naaiv dauh orqc, dongh cuqv bieqc m'zing naaiv orqc. Hnangv naaiv nor juix naaiv norm ziangh hoc bun yangh fuqv fin-saeng oc, tov daux gaux weic naaiv deix mienh muoz orqc. Caux deix Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo aengx maaih jangx duqv buangh doic, laengz zingh Ziouv bun yie mbuo maaih norm jangx aengx haih duqv domh nzoih laanh, ndaam-laanh nyei kuonx hnyouv nyei jauv yiem yie mbuo daux gaux. Laengz zingh Tin-Hungh koi mbuo ceix en nyei weic daaih bun yie mbuo dorh yie mbuo qiemx zuqc nyei jauv daaih mbuox Ziouv Tin-Hungh. zorngx diex Ziouv aac, zanc-zanc norm-norm qangx haih duqv jouh Ziouv, dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv nyei cing-nzengc nyei jauv dongh nzaaux yie mbuo cing-nzengc daaih, maaih leiz duqv jouh meih Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv, yaac maaih leiz zipv Tin-Hungh nyei en tengx yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo daux gaux weic naaiv muangx waac nyei fu'jueiv, zorngx diex Ziouv aac, ninh mbuo nyei hmuangv doic caux biauv zong doic nyei mienh. Tov Ziouv Tin-Hungh dorh ninh mbuo norm qangx, dongh wuov naaiv muangx waac duqv nzuonx caux Ziouv yiem guaax tin-dorngh, ei ninh nyei sienx fim. Liuz mv baac nduov ninh mbuo nyei hmuangv doic qiemx zuqc Ziouv nyei qaqv, Ziouv nyei nduov orn hnyouv nyei doz nyei waac caux ninh mbuo dongh yiem, yaac tengx ninh mbuo haih liuc leiz bun yinh nyungc-nyungc haih duqv maaih qangx taan Tin-Hungh nyei kuv fienx, bun mienh camv cien-ceqv la'haic duqv maaih lamh hnamv yiem Ziouv Tin-Hungh nyei njoux en. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, liuz bun ninh mbuo camv dauh nyei haih duqv haiz Tin-Hungh nyei doz, Tin-Hungh nyei waac yiem naaiv norm yinh oc. Zaangc Diex Ziouv aac, bun zengc njiec nyei mienh, yiem njiec nyei mienh haih duqv Tin-Hungh nyei njang ziux taux ninh mbuo yiem naaiv norm yinh. Zaangc Diex Ziouv aac, tov Ziouv tengx ninh mbuo maaih hnyouv qaqv nyei liuc leiz naaiv norm yinh. Yie mbuo dor ziec Ziouv Tin-Hungh. Aa naaic yie mbuo oix daux gaux weic naaiv Sen Nyuonh nyei die, dongh wuov aengx buangh zuqc wuov nqorngv famv nyei jaan mbaaix, zoux bun ninh kouv nyei mv haih gorngv waac. Baac Ziouv aac, tov Ziouv hnangv Ging-Sou gorngv nor, dorh ninh jiex naaiv nduov wuov kouv nyei horngz, dorh ninh jiex naaiv aqc nyei qangx, bun ninh yiem jienv ndie-sai biauv. Mv gunv ninh maiv gorngv waac, mv baac bun ninh hnyouv jangx taux Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei njoux en, Ziouv nyei nduov wuov dongh ninh, Ziouv bun ninh duqv njoux mi'aqv, benx Ziouv nyei naamh nyouz, bun ninh zanc-zanc nyei jienv Ziouv Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv aac, dorh ninh maiv zuqc kouv. Zaangc Diex Ziouv aac, bun ninh maiv maaih kouv nyei jauv hoic ninh. Zaangc Diex Ziouv aac, tov Ziouv tengx ninh oc. Yie mbuo yaac sienx gorngv Tin-Hungh nyei qaqv nyei lingc haih bun ninh haih longx duqv nyei. Se gorngv Ziouv oix tengx ninh longx zungv zorc duqv nyei. Yie mbuo taux Ziouv Tin-Hungh yaac tengx jienv nduov ninh mbuo hmuangv doic fih hnangv nyei oc. Tengx jienv naaiv nduov nyaam mbuo, bun ninh mbuo haih nduov maaih lamh hnamv fih hnangv nyei. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, aengx daux gaux tov Tin-Hungh tengx jienv yietc dauh fun hnyouv linh, ninh duqv dorng jaa caux mv sienx nyei mienh, se nduov hnangv Ging-Sou mbuox yie mbuo nor, se nduov dorng jaa caux mv sienx nyei mienh se aqc nyei, mv baac ninh duqv dorngc jauv mi'aqv. Mv baac tov Tin-Hungh guangc ninh zuiz, tov Tin-Hungh aengx tengx ninh, ken ninh, bun ninh maaih hnyouv qaqv, bun ninh nduov maaih wuonv hnyouv, wuov ngaengc jienv maiv guangc meih Ziouv Tin-Hungh. Taux yaac tov Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei jauv tengx zoux gong nyei ninh nyei nqox caux nduov ong-buoc mbuo haih hnangv nor haih goiv hnyouv nzuonx daaih lorz dingc Ziouv Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv aac, tov Ziouv tengx oc. Yie mbuo tov Ziouv korv-lienh ninh, guangc ninh zuiz, yaac tov Ziouv aengx caux ninh dongh yiem, bun ninh nduov haih duqv hingh jiex. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, nduov tov Tin-Hungh bun ninh nyei sienx fim maiv ndortv. Daux gaux weic guei liemh fin-saeng. Zaangc Diex Ziouv aac, tov Tin-Hungh tengx jienv guei liemh fin-saeng nduov jiex hnoi longx jienv faaux caux ninh hmuangv doic yietc zungv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun ninh maaih qaqv, yaac bun ninh jaang la'haaix nyungc-nyungc doix-diuc, mv hoic zuqc ninh nyei buonv-sin. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, bun norm baengc, bun nduov ninh aengx gauh henv, maaih nduov qaqv daaih jiex liuz norm baengc mv zuqc nza'heix. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yaac duqv nduov hingh jiex bun ninh mbuo hmuangv doic oc. Tengx jienv yie daux gaux weic Guv Manv, tov Tin-Hungh tengx jienv bun ninh jiex norm qangx fih hnangv nyei, weic zuqc ninh benx mienh gox mienh, gox hnyangx jeiv camv, bun tov Tin-Hungh bun ninh nduov longx siepv. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo daux gaux tov Tin-Hungh tengx jienv nduov yietc dauh mienh muoz dongh m'zing mun, weic zuqc maaih cuqv nyei siaam bei bieqc zuqc ninh m'zing wuov. Zaangc Diex Ziouv aac, tov Ziouv benx ndie-sai zorc ninh, bun ninh duqv longx kuh yiem daaih oc. Yie mbuo kaux Ziouv Tin-Hungh, tov Tin-Hungh tengx ninh, ei ninh sienx fim gorngv duqv jouh Tin-Hungh, kaux ndie-sai maiv dengx mv baac jouh Tin-Hungh. Naaiv tov Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic tengx ninh oc. Yie mbuo juangc jienv daux gaux laengz zingh Ziouv oc. Daux gaux weic mbuo gorx-youz muoz-doic hnangv nor. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh oc, laengz zingh yie fuqv fin-saeng oix div mbuo duqv daux gaux weic naaiv deix mienh muoz, yaac tov Tin-Hungh ganh tengx jienv bun naaiv deix mienh muoz haih duqv Tin-Hungh dau orqc mbuo nyei daux gaux weic oc. Hnangv naaiv nor, liuz aeqv, wuov, hnangv naaiv nor maaih dauh fiev daaih gorngv tov daux gaux weic ninh nyei naaiv qai nor duqv yiem America paaix mba'nziu nor dangv yie mbuo maaih maanc setv mueiz nqa'haav laai yie mbuo daux gaux weic oc. Orqc, hnangv naaiv nor. Ok, nor mienh muoz mbuo mbenc ziangx haav, mbenc ziangx daaih nor mbuo mbenc ziangx hnyouv, mbenc ziangx mbuo muangx ih muonz nyei orqc Ging-Sou nyei waac gorngv taux mbuo sienx Yesu nyei mienh se beiv njang orqc, mangc gaax beiv dang beiv njang zoux njang ziu taux lungh ndiev mienh dongh mv sienx wuov. Mangc gaax ih hnoi ih muonz Ging-Sou hnangv nor njaaux mbuo porv mengh bun mbuo oc. Hnangv nor jueiz naaiv norm ziangh hoc bun yie fuqv fin-saeng orqc. O, laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo aengx duqv qangx nduov dangh ziangh hoc taux Yesu yiem mbong njaaux nyei doz-leiz, nduov, mbuo duqv daaih taux da'faam nzunc yiem norm hlaax, nduov gorngv taux Yesu bun mbuo fai beiv mbuo fai nduov Yesu dingc mbuo yiem naaiv baamh gen zoux nzauv. Yesu aengx dingc mbuo, ih muonz gorngv taux gorngv Yesu dingc mbuo yiem naaiv baamh gen zoux njang ziux lungh ndiev mienh. Yesu heuc mbuo daaih benx ninh naamh nyouz. Yesu heuc mbuo ndaangc. Maaih camv nyei i mbuo nyei laangz dongh Yesu mv gaengh heuc mbuo, mv baac mbuo duqv Yesu heuc mbuo, liuz mbuo duqv dau Yesu nyei heuc mbuo nyei waac, daaih benx ninh nyei mienh. Nduov, duqv ninh orn mbuo daaih benx nduov njang ziux bun lungh ndiev mienh. Mbuo mangc nduov Matv^taai da'5 zaang 14 caux 16 yiemc oc. Yesu gorngv orqc, Meih mbuo se hnangv njang weic ziux lungh ndiev mienh. Yietc norm zingh yiem wuov mbong ningv maiv haih bingx maiv mbueiz mienh, yaac maiv maaih mienh diemv zieqc dang daaih zorqv tongv nqopv jienv. Dang m'daaih don dang nyei baaih ziux njang yietc biauv mienh. Meih mbuo yaac oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic, ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih meih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Hnangv naaic se nduov mbuo duqv buatc yiem naaiv Ging-Sou, Yesu mbuox mbuo gorngv meih mbuo se hnangv njang weic ziux lungh ndiev mienh. Oix dorh mbuo daaih mangc taux weic haaix diuc Yesu bun mbuo zoux njang ziux lungh ndiev mienh. Se gorngv mbuo mangc Yo^han da'9 zaang da'5 yiemc, dongh Yesu corc yiem jienv nyei ziangh hoc, aeqv, ninh gorngv, Yie corc yiem jienv baamh gen nyei ziangh hoc, yie zoux njang ziux baamh gen. Hnangv naaic, dongh Ziouv Yesu daaih cuotv seix yiem baamh gen, Ziouv Yesu ndau wuov yiem jienv baamh gen caux mbuo nyei ziangh hoc wuov, ninh mv gaengh zuqc dingx daic six bangc jaax, mv gaengh ndau wuov paan nangh daaih faaux lungh mingh yiem caux Zaangc Diex ziangh hoc wuov, ninh ganh zoux njang ziux baamh gen. Mbuo zieqv duqv Tin-Hungh se mangc Yesu zoux nyei jauv. Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic, Yesu hnamv mienh, Yesu hnamv gomh huv mienh, Yesu ndau wuov tengx auv-guaav, Yesu tengx ndau wuov mienh mangc mv faaux mueic nyei mienh, ndau wuov Yesu benx zien nyei ndau wuov njaaux mienh nyei mienh, mv hnangv wuov domh sai mienh fai njaaux leiz nyei fin-saeng, dongh wuov Faa^li^si, dongh zorng ga'nyiec beih longx hnangv, mv baac mv za'gengh hnamv mienh. Hnangv naaic Yesu naaic ninh gengh hnamv mienh, ninh gengh siev duqv mingh hluo gomh huv nyei baengc nyei sin, ndorm m'zing maengh nyei mienh, dongh mienh mangc mv faaux mueic nyei mienh, Yesu gengh bieqc taux ninh mbuo liuz gengh tengx ninh mbuo. Mv zeiz yiem zuqc baengc gorngv hnamv mienh, hnamv mienh hnangv. Ninh gengh njiec buoz tengx. Ninh gengh maiv gamh nziev mienh. Ninh gengh tengx ndau wuov ndortv naanc nyei mienh. Ninh gengh njaaux doz-leiz, baengh fim haic nyei doz-leiz. Liuz aeqv, ndau wuov hnangv naaic mbuo cingx daaih zieqv duqv gorngv, ov, ndau wuov zien Tin-Hungh nyei se dongh Ziouv Yesu aqv. Tin-Hungh dongh ndau wuov mbuo duqv buatc yiem loz-ngaengc buv, ndau wuov yiem Ging-Sou jaa-ndaangc gorngv zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic wuov, ih zanc duqv za'gengh daaih caux mbuo yiem jienv aqv. Doz daaih benx baamh mienh yiem jienv mbuo mbu'ndongx qangx aqv nyungc. Hnangv naaic, lungh ndiev mienh zieqv duqv Ziouv Yesu se benx Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn. Sai-gorx mbuo zieqv duqv Ziouv Yesu benx Maa^si^yaa. Bide zieqv duqv Ziouv Yesu benx Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn. Hnangv nor, hnangv naaic mbuo mangc Ziouv Yesu, mbuo duqv buatc taux Ziouv Yesu gengh hinc Tin-Hungh bun lungh ndiev mienh buatc. Tin-Hungh dongh hnamv lungh ndiev mienh. Tin-Hungh dongh wuov gengh, ndau wuov korv-lienh mbuo zuiz-mienh, gengh daaih lorz mbuo zuiz-mienh, daaih njoux mbuo zuiz-mienh, za'gengh benx cing-nzengc nyei Tin-Hungh, za'gengh cing-nzengc yiem gu'nyuoz, yiem ga'nyiec beih, gu'nyuoz hnyouv yaac cing-nzengc wuov dauh Tin-Hungh se dongh Ziouv Yesu. Naaiv Ziouv Yesu se benx njang bun lungh ndiev mienh zieqv duqv Tin-Hungh. Ninh yaac siev ninh nyei maengc bun lungh ndiev mienh hnangv nor. Ndau wuov, mv baac taux Ziouv Yesu ninh cuotv naaiv baamh gen mingh, ninh duqv dingc mbuo, orn mbuo, dongh duqv goiv hnyouv sienx kaux ninh nyei mienh, benx njang yiem naaiv baamh gen, ziux njang bun lungh ndiev mienh div ninh. Mbuo se aengv Tin-Hungh nyei njang. Mbuo ganh, mbuo nyei njang se yiem Yesu daaih. Mbuo ganh mv maaih njang, hnangv hlaax naaic, hlaax ganh mv maaih njang. Mv baac mbuo buatc hlaax nyei njang se weic zuqc hlaax naaic duqv mba'hnoi ziux ninh, aengv mba'hnoi nyei njang daaih taux mbuo. Aeqv, mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo benx zuiz-mienh. Mbuo maaih zipv Yesu daaih, maaih Yesu nyei njang-laangc aengv taux mbuo, zorqv mbuo daaih benx, zorqv mbuo hnangv ndau wuov gingx nor. Gingx naaic mbuo dorh ndau wuov fai-fac dang ziux gingx nor, gingx maaih njang aengv cuotv. Mbuo hnangv gingx nor, maiv ganh nor maiv njang, mv baac mbuo duqv Yesu nyei njang aengv taux mbuo daaih, mbuo ziouc aengv cuotv ga'nyiec, hinc Yesu nyei siang, hinc Yesu nyei fiem-fingx cuotv bun lungh ndiev mienh. Hnangv nor, mbuo duqv Yesu nyei fiem-fingx daaih yiem jienv mbuo nyei maengc. Maaih Yesu nyei njang-laangc daaih yiem jienv mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc zuangv Yesu daaih nzunc hnoi, mienh buatc mbuo yaac buatc Ziouv Yesu yiem mbuo. Hnangv naaic, Ziouv Yesu cingx daaih gorngv mbuo naaic benx Yesu nyei njang, benx njang, benx dang ziux lungh ndiev mienh aqv, bun lungh ndiev mienh zieqv duqv Tin-Hungh, se mangc mbuo Yesu mienh aqv. Hnangv naaic Ziouv Yesu yiem baamh gen ziangh hoc naaic, ninh ganh zoux njang. Taux Ziouv Yesu nzuonx Zaangc Diex wuov mingh, mbuo sienx ninh nyei mienh, jiu-baang mienh aqv, sienx kaux ninh nyei mienh aqv, oix zuqc zoux njang ziux baamh mienh div Ziouv Yesu yiem naaiv baamh gen. Hnangv nor oc. Mbuo hiuv taux gorngv wuov, mbuo benx njang div Ziouv Yesu, ziux njang bun lungh ndiev mienh. Ziouv Yesu orn mbuo Giduc mienh daaih benx njang ziux lungh ndiev mienh, bun mienh zieqv duqv Tin-Hungh, bun mienh zieqv duqv gorngv wuov, duqv Tin-Hungh yiem hnyouv nyei mienh, maaih Tin-Hungh yiem hnyouv nyei mienh, maaih Singx Lingh yiem hnyouv nyei mienh, se ziangh daaih hnangv mbuo nor, Yesu mienh hnangv nor. Naaiv mbuo mangc gaax, njang se ziux dorh jauv. Njang se ziux dorh jauv. Ndau wuov mbuo buatc taux yiem Ciex Laix Zaamc maaih dang, mv gaengh taux Ciex Laix Zaamc ninh mbuo zoux dongc daaih hietv jienv dang njaaux njaaux nyei beiv diuh jauv, dorh jienv Ciex Laix gan jienv naaic jauv mingh. Yietv taux Ciex Laix Zaamc dongh Ciex Laix njiec nyei dorngx maaih dang njaaux njaaux nyei gan jienv naaic Ciex Laix njiec nyei jauv mingh, weic dorh Ciex Laix njiec nor duqv zuqc jauv hnangv nor. Liuz aeqv, ndau mbuo nyei jauv-hlen, gorngv mbuo mingh mungv, dongh wuov ninh mbuo yiem mungv nyei dorngx fai yiem wuov, ih zanc nor nziex maaih norm dorngx zungv maaih mv bei. Zinh ndaangc nor wuov yiem jiex lomc la'haaix nor se mv maaih dang nyei jauv-hlen. Mv baac yiem mungv nyei dorngx nor ninh mbuo zuangx liouh zuangx dongc daaih hietv maaih dang yiem naaic jauv-hlen njaaux njaaux nyei. Mbuo niouv cie la'haaix mbuo mingh, se duqv buatc gorngv, o, wuov jauv se hnangv nor mingh, mbuo mv piatv jauv. Hnangv nor, njang se daaih ziux jauv nor. Hnangv naaic, se gorngv Ging-Sou gorngv meih mbuo se hnangv njang weic ziux lungh ndiev mienh aqv. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo oix zuqc ziux bun lungh ndiev mienh hiuv duqv jauv, hiuv duqv jauv, hiuv duqv jauv hnangv haaix nor. Yie ziex nzunc nyei Ging-Sou gorngv taux gorngv wuov, dorh njang caux hmuangx daaih beiv taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, fai wuov gan Tin-Hungh nyei mienh. Hmuangx aeqv, se dongh wuov yiem hmuangx nyei mienh se dongh wuov mv gaengh duqv zipv Tin-Hungh nyei mienh muoz, corc yiem jienv hmuangx gu'nyuoz nyei. Ninh mbuo corc maaih gunv ndaamv-lungh hmuangx wuov dauh mienv, wuov gunv jienv ninh mbuo. Mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo duqv Tin-Hungh suiv mbuo cuotv daaih yiem njang mi'aqv. Ko^lo^si 1 zaang 13 yiemc oc, Tin-Hungh suiv mbuo daaih bieqc njang nyei guoqv hnangv nor. Hnangv naaic mbuo duqv Tin-Hungh suiv mbuo daaih bieqc njang nyei guoqv nyei mienh aeqv, wuov mbuo yiem jienv njang aqv. Dongh wuov mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh, mv gaengh duqv sienx kaux Tin-Hungh nyei se yiem jienv hmuangx nyei, qiemx zuqc mbuo wuov benx njang, ziux jauv dorh ninh mbuo cuotv hmuangx nyei dorngx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh caux mbuo suiv daaih yiem njang nyei dorngx. Ging-Sou gorngv taux Yesu zoux njang ziux bieqc hmuangx, hmuangx maiv haih hingh njang. Hnangv naaic, se gorngv yiem haaix hmuangx nyei mbuo maaih dang yietv ziux mingh naaic zungv wuov haih duqv buatc jauv fih hnangv nyei. Mbuo Yesu mienh benx Tin-Hungh nyei njang, yietv bieqc haaix ndau, yiem wuov mbuo duqv zoux zingh ginx, duqv hinc Tin-Hungh nyei njang bun lungh ndiev mienh, bun mbuo zieqv duqv gorngv, ov, Tin-Hungh nyei mienh se hnangv naaiv, maaih Tin-Hungh nyei hnamv, maaih wuov siang-siang maengc, dongh wuov goiv yienc nyei maengc, liuz aeqv, maaih orn-lorqc, maaih njien-youh, maaih Singx Lingh nyei biouv, hinc bun lungh ndiev mienh, bun lungh ndiev mienh zieqv duqv gorngv, o, Tin-Hungh nyei mienh maaih zien baengh orn, Tin-Hungh nyei mienh maaih zien hnamv, Tin-Hungh nyei mienh maaih orn-lorqc, Tin-Hungh nyei mienh wuov maiv mueic jieqv mienh, Tin-Hungh nyei mienh maiv zoux doqc nyei hnyouv, liuz maaih korv-lienh mienh hnangv nor, maaih noic hnangv nor. Liuz mbuo maaih deix Singx Lingh nyei biouv naaic, nduov benx njang bun lungh ndiev mienh. Da'nyeic, Giduc mienh benx njang biux mengh bun yiem hmuangx nyei mienh hiuv duqv maaih Tin-Hungh, yaac hiuv duqv Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh, bun ninh nyei ndoqc Dorn daaih njoux lungh ndiev mienh. Giduc mienh benx njang bun caux mienh camv hiuv mangc duqv buatc zieqv duqv gorngv nduov wuov, naaiv deix mienh maaih Tin-Hungh njoux ninh mbuo. Ninh mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, Mbuo maaih baengc nyei, mbuo yaac haih daic nyei. Mv baac mbuo daic, mbuo sienx gorngv mbuo daic, mbuo duqv mingh tin-dorngh caux Tin-Hungh yietc liuz yiem. Hnangv naaic mbuo mv hnangv Baulo gorngv mbuox Te^saa^lo^ni^gaa Mienh nor, mbuo za'naaic maiv nzauh hnangv maiv lamh hnamv nyei mienh nzauh nor. Hnangv naaic, weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh, mbuo sienx Tin-Hungh nyei ngaengc waac gorngv mbuo daic mbuo duqv mingh caux Tin-Hungh yiem. Daic mv zeiz ndo wuov waaic nyei jauv. Daic benx mbuo suiv bieqc gauh kuh yiem nyei zingh. Daic benx mbuo nzuonx mingh caux tin-dorngh Diex, yiem tin-dorngh Diex nyei la'kuotv, duqv hitv kuonx, duqv ndutv yietc zungv zeqc naanc ni. Liuz aeqv, mbuo maaih lamh hnamv daaih nor, mbuo ziouc ndo wuov mv bungx sing bungx qiex nyei nyiemv hnangv mv lamh hnamv nor nyei mienh nor. Liuz dongh naaiv aqv, ndo wuov mienh camv hiuv duqv gorngv, o, naaiv sienx Tin-Hungh nyei mienh maaih Tin-Hungh, maaih Tin-Hungh nyei njoux en, bun ninh mbuo ndo wuov maaih wuonv dorngx, bun ninh mbuo hiuv duqv, mbuo yaac mbuox mienh camv gorngv mbuo duqv ndutv zuiz-nipc mi'aqv. Yesu guangc mbuo nyei zuiz mi'aqv. Ziouv Yesu daic se mangc jaax tengx mbuo ndaam mbuo nyei zuiz-nipc, tengx mbuo jaauv mbuo nyei zuiz zaeqv mi'aqv. Hnangv naaic mbuo mv zuqc Tin-Hungh nouz jienv aqv. Haaix zanc mbuo cuotv naaiv baamh gen, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, za'gengh duqv yietc liuz nyei maengc aqv. Hnangv naaic mbuo se daaih ndo wuov bungx laangc nyei daic duqv oc. Liuz mv gamh nziex hnangv nor, liuz mbuo se daaih mv gamh nziex daic nyei jauv, liuz mbuo se daaih bungx hnyouv yiem Tin-Hungh. Dongh naaiv benx yietc norm njang ziux bun maiv lamh hnamv nyei mienh, dongh wuov mv lamh kaux nyei mienh, hiuv duqv gorngv ndo wuov mbuo mv zuqc ndo wuov hnangv ndo wuov ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh nor, oix zuqc zoux wuov zoux naaiv, oix zuqc fungx sei, oix zuqc zoux ndo wuov lorz sai mienh la'haic. Mbuo mv zuqc hnangv nor. Mbuo kaux Tin-Hungh ganh, mbuo hiuv duqv mbuo dangx jiex haaix zanc Tin-Hungh ganh dorh mbuo mingh. Weic zuqc Ziouv Yesu ninh daaih daic nzunc bangc jaax ndaam mbuo nyei zuiz liuz, ninh laengz jienv waac gorngv ninh mingh tin-dorngh mbenc ziangh dorngx bun mbuo yiem, liuz ninh aqc daaih zipv mbuo mingh caux ninh yiem. Hnangv naaic ninh, mbuo haih duqv caux ninh yiem se da'yietv mbuo ganh dangx jiex daic, mbuo zuqc mingh caux ninh yiem. Da'nyeic se gorngv mbuo mv gaengh daic nor, ninh taux ninh daaih nyei hnoi, ninh oix buangh laangz zipv mbuo mingh caux ninh yiem. Hnangv nor, mbuo zungv maaih wuonv nyei dorngx nzengc. Dongh naaiv benx njang, benx yietc norm njang. Njang dongh ziux bun yiem hmuangx nyei mienh hiuv duqv jauv caux jienv mbuo kaux wuov dauh Tin-Hungh liuz duqv njoux en. Dorh jauv mienh daaih hiuv duqv Tin-Hungh, benx njang. Dorh jauv mienh daaih hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo ziux njang nyei jauv mbuo zoux zingh ginx yiem mbuo norm muonz nyei maengc. Liuz mbuo aengx longc nzuih baengx gorngv taux mbuo maaih lamh hnamv nyei jauv porv mengh bun mienh camv duqv hiuv taux Tin-Hungh nyei hnamv, gorngv Tin-Hungh hnamv ninh mbuo, Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo, Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo hnangv Tin-Hungh korv-lienh mbuo nor, ninh mbuo duqv ziux njang bun mienh camv hnangv nor. Da'nyeic, ndo wuov, da'yietv njang ziux dorh jauv aqv, mbuo gorngv taux ei ndo wuov, mbuo ndo wuov ziux njang bun lungh ndiev mienh naaiv se ndo wuov dorh lungh ndiev mienh daaih hiuv duqv Tin-Hungh oc. Mbic mbuo gorngv taux gorngv njang naaic baac baac ndo wuov oix bun mienh mangc. Yietc norm njang naaic Tin-Hungh orn jienv naaic weic bun mienh mangc hnangv nor. Tin-Hungh baac baac liepc mbuo daaih bun lungh ndiev mienh mangc mi'aqv. Mbic, ninh gorngv yietc norm zingh yiem wuov mbong-ningv maiv haih bingx maiv mbueiz mienh. Yietc norm zingh yiem mbong-ningv bingx maiv haih mbueiz mienh. Tin-Hungh baac baac liepc mbuo daaih yiem mbong-ningv bun mienh mangc mi'aqv. Hnangv zingh liepc yiem mbong-ningv nor, ceix zingh yiem mbong-ningv nor. Naaiv ceix zingh yiem gu'nguaaic mbong weic oix bun mienh mangc buatc. Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei, baac baac ginv mbuo daaih weic bun mienh mangc. Jangx jienv oc. Se gorngv mbuo oix ceix norm zingh daaih mv oix bun mienh buatc, oix zuqc ceix wuov mbaengx-kuotv fai ceix wuov ndo wuov wuov jiex lomc fai jiex ndo wuov mbaengx-ngaamh fai mbueiz nyei dorngx. Mv baac se gorngv ceix yiem gu'nguaaic mbong nor, ndongc haaix zungv daaih weic oix bun mienh mangc nqaengc nyei dorngx nyei. Hnangv Tin-Hungh ceix mbuo daaih benx njang naaic, se benx hnangv yietc norm zingh, benx mbuo mbong ningv naaic, baac baac weic oix bun mienh buatc nyei. Yiem Ging-Sou gorngv Tin-Hungh, mbuo benx Tin-Hungh buoz-dauh oc. Liuz Baulo gorngv wuov, mbuo naaic wuov hinc Tin-Hungh bun mienv mbuoqc horngh, bun Saadaan mangc mbuo, bun lungh ndiev mienh mangc mbuo naaic mbuoqc horngh Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei lingc mi'aqv. Liuz hnangv naaic, mbuo naaic, mbuo benx wuov hnangv jangx Tin-Hungh oix dorh mbuo daaih aengv Tin-Hungh nyei njang-laangc bun lungh ndiev mienh mangc mi'aqv. Hnangv nor, naaiv mbuo gengh duqv Tin-Hungh taaih mbuo haic. Tin-Hungh oix dorh mbuo daaih hnangv yietc norm zingh nor, yiem gu'nguaaic mbong aengv bun lungh ndiev mienh mangc. Mangc Tin-Hungh haaix nyungc? Mangc Tin-Hungh nyei buoz-dauh. Mangc Tin-Hungh nyei buoz-dauh. Naaiv mbuo mangc gaax. Yiem Ging-Sou aengx gorngv taux gorngv, maiv maaih mienh diemv sieqv dang daaih zorqv tongv mbopv jienv. Yaac maiv maaih mienh diemv sieqv dang daaih zorqv tongv mbopv jienv. Dang daaih don dang nyei baaih ziux njang bun yietc biauv mienh. Hnangv naaic ndortv fih hnangv nyei, hnangv zingh yiem mbong. Zingh naaic mbuo zuqc ceix yiem mbong se weic bun mienh buatc. Dang yaac fih hnangv nyei, dang mbuo diemv sieqv dang daaih don baaih weic tengx mienh duqv buatc njang, liuz tengx mbuo biauv mienh duqv mv zuqc yiem hmuangx mi'aqv, mv zuqc mingh ndiqv wuov ndiqv naaiv, ndiqv zuqc zaux mun fai ndiqv zuqc ndorpc fai mingh comx zuqc ndo wuov kuotv fai la'haaix, ndo wuov bun mbuo haih duqv mbienc nyei yiem naaiv biauv gu'nyuoz. Hnangv naaic dang naaic diemv daaih weic ndo wuov oix tengx mienh. Fih hnangv nyei Yesu mienh naaic, Tin-Hungh liepc daaih benx njang naaic, weic bun mbuo yiem naaiv baamh gen naaic haih tengx duqv mienh, bun mienh haih bangc duqv zoqc, liuz bun mienh haih duqv bangc mbuo nyei njang hnangv nor. Mv zeiz dorh tongv nqopv jienv, mv maaih dauh hnangv naaic zoux nyei. Mv haih hnangv nor zoux. Dang dongh wuov diemv sieqv daaih aengx dorh tongv nqopv nor, hitv dangh ninh daaih daic mi'aqv. Mv ziux njang yaac aengx haih daic nyei, haih mitc nyei. Yesu mienh yaac fih hnangv nyei, se gorngv mbuo mv ziux njang, maiv aengv Tin-Hungh nyei njang-laangc bun mienh buatc fai maiv zoux mbuo nyei gong weic bun mienh ziux njang nor, cuotv liuz mv lamh longc, liuz aengx hitv dangh mbuo daaih aengx ndo wuov da'nqaang mingh yiem hmuangx mi'aqv, daic mi'aqv, hnangv nor, mv lamh longc aqv nyungc. Oc, se daaih mangc gaax, njang se hnangv nor, njang se ziux kuv nyungc zeiv. Da'nyeic norm hungh dauh, njang se ziux kuv nyungc zeiv. Njang naaic, mbuo ziux njang naaic hnangv nor ziux, mbuo ziux kuv nyungc zeiv, mbuo hinc mbuo nyei siang-hnyouv siang-maengc. Mbuo hinc mbuo nyei siang-hnyouv siang-maengc. Hnangv Ndaawitv daux gaux nor, Ndaawitv daux gaux gorngv, Tin-Hungh aac, tov meih yiem yie gu'nyuoz ceix cing-nzengc nyei hnyouv, yaac bun yie maaih ziepc zuoqv nyei siang-hnyouv. Singx Nzung 51 zaang da'10 yiemc. Yesu mienh naaic mbuo oix bun mbuo nyei njang nqaengc jienv mingh. Mbuo oix bun mbuo nyei dang njang jienv faaux, mv zeiz ndo wuov hnaanx jienv njiec. Hnangv naaic mbuo haaix nor haih duqv hnyouv siang jienv faaux? Mbuo oix zuqc hnangv Ndaawitv Hungh nor, hnoi-hnoi zaah mangc mbuo nyei hnyouv, aengx hnoi-hnoi zaah mangc Ging-Sou, liuz aeqv, aengx suonc hnyouv bun Singx Lingh zaah mbuo, zorc mbuo, ceix siang-hnyouv bun mbuo siang jienv mingh. Mbuo goiv hnyouv daaih guangc zuiz, zorqv mbuo nyei loz-nyuaaic loz-hnyouv dox guangc mingh. Aeqv, mbuo bun Singx Lingh daaih bieqc daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Mv baac mbuo zuqc nyunc bun Singx Lingh ceix siang hnyouv mbuo, ceix mbuo zuangv jienv zuangv jienv Tin-Hungh mingh, siang jienv siang jienv mingh, bun loz nyei jiex jienv mingh, bun siang-fiem-fingx siang-hnyouv jaa camv jienv faaux, jaa maaih siang jienv daaih hnangv nor. Hnangv naaic, Ndaawitv Hungh Diex se daaih tov Tin-Hungh gorngv, hnoi-hnoi tov Tin-Hungh gorngv, tov Tin-Hungh ceix ninh yiem gu'nyuoz zoux gong, yiem gu'nyuoz ninh nyei hnyouv zoux gong, ceix ninh bun ninh maaih siang-hnyouv, cing-nzengc nyei hnyouv, yaac bun ninh maaih ziepc zuoqv nyei siang-hnyouv. Se gorngv mbuo hnangv nor kaux Tin-Hungh nor, mbuo zungv hnoi-hnoi zuangv jienv Tin-Hungh mingh, maaih siang-hnyouv camv jienv faaux. Se gorngv mbuo nduov wuov mv gunv nor, da'hnangv mbuo nyei biauv nor, mbuo mv gunv, mv fioux biauv, mv kangv fioux biauv nor, nduov wuov hitv dangh mbuo biauv forqv daaih zungv mv benx yiem nor. Mbuo nyei hnyouv yaac fih hnangv nyei. Gorngv mbuo mv kangv bun Tin-Hungh ceix nor, mbuo yaac mv haih maaih siang-hnyouv hnangv nor. Liuz E^fe^so 2 zaang 10 yiemc gorngv, se Tin-Hungh nyei buoz-dauh ceix mbuo daaih, bun mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, weic yiem seix zaangc zoux kuv sic, dongh Tin-Hungh jaa-ndaangc liuc leiz ziangx oix mbuo zoux nyei kuv sic. Baulo gorngv taux gorngv mbuo nyei maengc, mbuo sienx kaux Tin-Hungh daaih naaic, mbuo nyunc bun mbuo nyei maengc yiem jienv Tin-Hungh nyei buoz, bun Tin-Hungh, nyunc bun Tin-Hungh nyei Singx Lingh ceix mbuo. Mbuo za'naaic hinc Tin-Hungh nyei buoz-dauh, dongh ceix mbuo nyei siang-maengc wuov, bun Yesu ceix mbuo, bun mbuo nyei maengc zuangv Yesu. Mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh daaih, nduov wuov, mbuo nyei hnyouv oix caux Yesu juangc dingc hnyouv, mbuo nyei maengc yaac oix hinc Ziouv Yesu bun mienh camv duqv buatc. Hnangv Baulo gorngv nor, mienh buatc yie se mv zeiz yie ganh aqv, se buatc Giduc yiem yie. Dongh norm dorngx naaic, nduov wuov, mienh buatc mbuo naaic, buatc maaih Yesu yiem jienv mbuo nyei maengc, buatc Yesu nyei nyungc zeiv, buatc Yesu nyei fiem-fingx yiem jienv mbuo nyei maengc naaic. Naaiv Yesu, mbuo benx Yesu nyei buoz-dauh. Tin-Hungh ceix mbuo benx siang-mienh daaih bun mbuo zoux kuv sic hnangv nor. Zinh ndaangc naaic mbuo kungx zoux weic mbuo ganh, douc mbuo ganh, zornc weic mbuo ganh, maiv hnamv taux ganh dauh, maiv maaih hnyouv nziex taux ganh dauh. Mv baac mbuo duqv Tin-Hungh ceix siang-hnyouv daaih bun mbuo jangx taux ndortv naanc nyei mienh, jangx taux nduov ga'naanh nyei mienh, jangx taux zuqc zeix nyei mienh, jangx taux mienh nduov qiemx zuqc tengx nyei mienh, jangx taux hnangv Yesu nor. Yesu hnamv lungh ndiev mienh, ninh siev ninh ganh weic mbuo. Mbuo yaac hnamv mbuo nyei gorx-youz, mbuo yaac siev duqv mbuo ganh weic gorx-youz nyei, siev duqv mbuo nyei zinh nyaanh, siev duqv mbuo nyei qaqv weic tengx gorx-youz nyei, haih zoux kuv sic aqv. Cuotv liuz maiv zoux zuiz liuz haih zoux kuv sic. Mv daan haih guangc zuiz, mv zoux zuiz hnangv, mbuo ziouc haih zoux kuv sic caux jienv. Hnangv nor, benx wuov hinc Tin-Hungh nyei siang-hnyouv. Naaiv benx njang oc. Mbuo hinc Tin-Hungh nyei siang-hnyouv naaiv, siang ziangh maengc naaiv. Liuz aengx maaih E^fe^so 4 zaang 23, 24 yiemc ninh gorngv, oix zuqc bun Tin-Hungh goiv meih mbuo nyei hnyouv, yienc meih mbuo nyei eix benx siang daaih. Yaac oix zuqc duqv siang-maengc. Naaiv nyungc maengc Tin-Hungh zeix daaih zuangv ninh ganh. Meih mbuo ziouc zien-zien nyei zoux duqv horpc yaac cing-nzengc nyei. Ndorm muonz mbuo suonc hnyouv yiem Tin-Hungh nyei Singx Lingh, doqc Ging-Sou, bun Tin-Hungh nyei waac zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv. Liuz aeqv, mbuo nyunc bun Tin-Hungh ceix siang-hnyouv bun mbuo, ceix siang-maengc bun mbuo. Liuz aeqv, mbuo duqv Tin-Hungh nyei qaqv ceix siang-maengc goiv yienc mbuo nyei hnyouv daaih nzunc hnoi, nduov mbuo zuangv Tin-Hungh. Tin-Hungh zeix daaih zuangv ninh ganh, zuangv Tin-Hungh. Meih mbuo ziouc zien-zien nyei zoux duqv horpc yaac cing-nzengc nyei. Mbuo hiuv duqv gorngv daauh dangh Tin-Hungh zeix Aa^ndam Haawaa naaic, zeix daaih ei Tin-Hungh nyei fangx zeiv nyei. Zeiz haac? Tin-Hungh zeix mbuo daaih ei Tin-Hungh fangx zeiv leiz se cing-nzengc, hnamv mienh. Tin-Hungh benx hnamv, Tin-Hungh zeix mbuo daaih haih hnamv mienh. Tin-Hungh cing-nzengc, Tin-Hungh zeix mbuo daaih zuangv, Tin-Hungh se cing-nzengc. Tin-Hungh zeix mbuo daaih, Tin-Hungh baengh fim, Tin-Hungh zeix mbuo daaih baengh fim nyei aqv. Liuz aeqv, mv baac nqa'haav Aa^ndam Haawaa ndortv njiec zuiz mingh, mbuo cingx mv zuangv Tin-Hungh aqv. Mbuo ndortv njiec zuiz mingh, mbuo zuangv Saadaan mi'aqv. Mbuo gorngv-baeqc, mbuo mv cing-nzengc, mbuo zoux la'hlopv nyei jauv, mbuo zoux waaic nyei jauv, mbuo ndortv Tin-Hungh, leih Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Ging-Sou gorngv mbuo leih Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Mv baac mbuo duqv goiv hnyouv daaih sienx kaux Tin-Hungh liuz aeqv, nzunc hnoi mbuo aengx duqv Tin-Hungh zipv mbuo nzuonx daaih benx ninh naamh nyouz, mbuo aengx duqv zuangv nzengc, zuangv nzengc Tin-Hungh aqv. Tin-Hungh aengx ceix mbuo zuangv ninh aqv. Mbuo zuqc naaic aengx benx nzunc cing-nzengc nyei mienh, puix duqv Tin-Hungh, mienh benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, maaih siang ziangh maengc. Hnangv naaic mbuo gorngv taux wuov mbuo benx njang naaic, mbuo gengh benx yietc dauh duqv Tin-Hungh ceix jiez, bun mienh zieqv duqv, bun mbuo nyei gorx-youz zieqv duqv, bun mbuo nyei cien-ceqv zieqv duqv, bun mbuo nyei muoz-doic zieqv duqv gorngv mbuo naaiv tiuv mi'aqv nyei aqv, mv zeiz dongh loz daaih lov aqv, maaih siang nyungc zeiv zuangv Tin-Hungh mi'aqv nyei. Maaih nzunc yie nzuonx mingh wuov, mbuo nyei laangz, ninh mbuo gorngv Saa Luangh benx Yesu mienh naaic, ninh mbuo nyei domh mienh suiv mingh yiem norm laangz, yie nzuonx mingh mangc ninh mbuo, gorngv Saa Luangh benx Yesu mienh, Saa Luangh benx Yesu mienh naaic, buatc naaiv gengh hnangv hnangv weiv weiv naaic, mv hiuv duqv dongh haaix norm dorngx hnangv hnangv. Ninh gorngv, buatc naaiv gengh hnangv hnangv wuov nor, gengh hnangv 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 Yesu nor. Ninh mbuo zungv mv gaengh sienx jiex Yesu, mv baac ninh mbuo hnangv nor gorngv oc. Ninh mbuo ziouc duqv gorngv yiem Yesu naaic se benx wuov cing-nzengc nyei, wuov ziangh horngh nyei, mbuo mv zoux wuov waaic nyei jauv, la'hlopv nyei jauv, mbuo mv gorngv la'hlopv nyei waac, mbuo mv mingh wuov zoux mv benx nyei sic oc. Liuz za'gengh duqv hinc taux Tin-Hungh nyei siang-maengc bun mienh camv duqv buatc oc. Yaac maaih hnamv mienh, wuov maaih korv-lienh mienh, mienh gox mienh naaic mbuo yaac mv nqemh. Wuov ga'naanh nyei mienh, mienh juoqc mienh, yiem wuov laangz zong mbuo yaac mv nqemh. Mbuo mingh mangc ninh mbuo, orn hnyouv ninh mbuo, mbuo tengx duqv nyei mbuo tengx ninh mbuo hnangv nor. Dongh ndau mienh mangc mv baac mueic fai ndau laangz zong mbuo maaih hnyouv mingh taux mangc ninh mbuo gorngv waac zoux zingh ginx, gorngv Tin-Hungh nyei hnamv bun ninh mbuo. Naaic se wuov za'gengh haih hinc Tin-Hungh nyei hnamv bun mienh camv duqv buatc siang maengc nyei jauv. Ko^lo^si 3 zaang 9 taux 10 yiemc gorngv, weic zuqc meih mbuo guangc meih mbuo nyei loz-maengc caux loz-maengc zoux nyei sic. Mbuo guangc mbuo nyei loz-maengc caux mbuo loz-maengc zoux nyei sic, mbuo haih gamh nziev haic mbuo nyei loz-maengc, nzorng haic mbuo loz-maengc zoux nyei sic wuov, mv benx yietc deix, mv benx wuov, mv puix Tin-Hungh yietc deix. Maa, mbuo aengx duqv siang-maengc. Naaiv nyungc siang-maengc zeix maanc muotc nyei Tin-Hungh zanc-zanc zeix daaih siang nyei, gunv zoux gunv zuangv ninh nyei fangx zeiv weic bun meih mbuo haih hiuv nzengc ninh ganh. Mbuo duqv Tin-Hungh zeix mbuo daaih, gunv zoux gunv zuangv Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Mbuo mangc Tin-Hungh njang-laangc, mbuo gunv zoux gunv zuangv Tin-Hungh. Mbuo hnoi-hnoi doqc Ging-Sou daux gaux caux Tin-Hungh, nitv fatv Tin-Hungh naaic, mbuo gunv zoux mbuo nyei fiem-fingx, gunv zuangv Tin-Hungh. Dongh naaiv aqv, naaiv norm siang-fangx zeiv naaiv benx njang aqv, benx njang ziux lungh ndiev mienh. Mbuo maaih siang-fangx zeiv dongh zoux njang ziux lungh ndiev mienh. Hnangv nor, liuz aeqv, Fi^lipv^poi 2 zaang 15 caux 16 yiemc gorngv, meih mbuo ziouc zoux Tin-Hungh nyei cing-nzengc, maiv lamh guaix dorngx nyei naamh nyouz. Meih mbuo oix zuqc yiem baamh gen hnyouv waaic, baamz zuiz mienh nyei mbu'ndongx, ziux njang hnangv hleix yiem wuov lungh ziux njang nor. Mbuo yiem naaiv baamh gen naaic, mbuo yiem hnyouv waaic nyei mienh nyei mbu'ndongx qangx, mbuo yiem baamz zuiz mienh nyei mbu'ndongx qangx, mbuo yiem wuov mv ziepc zuoqv nyei mienh nyei mbu'ndongx qangx. Mv baac Yesu mienh aeqv, yiem ninh mbuo mbu'ndongx qangx ziux njang, mbuo mv maaih hnyouv waaic aqv. mbuo mv maaih baamz zuiz nyei hnyouv aqv, mbuo mv maaih douh ganh nyei hnyouv aqv, mbuo mv maaih mueic jieqv mienh nyei hnyouv aqv, mbuo mv maaih waengc mienh nyei hnyouv aqv. Naaiv mbuo tiuv daaih benx korv-lienh mienh, hnamv mienh, tengx mienh nyei mienh, maaih Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo. Ninh mbuo mv mangc, mangc mv faaux mueic mienh nyei hnyouv naaic mbuo guangc nzengc aqv. Zatv mienh fai ceng ganh gauh longx ganh dauh nyei eix leiz fiem-fingx daaih mbuo guangc mi'aqv. Douh ganh duqv longx deix naaic mbuo guangc mi'aqv. Liuz mbuo za'naaic tiuv daaih benx hnangv dang nor, njang benx yietc norm hleix ziux bun lungh ndiev mienh, dongh yiem hmuangx nyei mienh aqv. Liuz aeqv, dongh naaic aqv, mbuo za'naaic zunh ziangh maengc nyei doz bun ninh mbuo. Mbuo dorh mbuo nyei maengc daaih zunh ziangh maengc nyei doz bun mienh camv aqv. Meih mbuo hnangv naaiv nor zoux taux Yesu Giduc aengx daaih wuov hnoi, yie ziouc a'hneiv haic weic zuqc hiuv duqv yie cuotv qaqv zoux nyei gong maiv ndortv buonv aqv. Baulo oix buatc Fi^lipv^poi nyei Giduc mienh naaic duqv hinc ninh mbuo nyei siang-ziangh maengc zoux zingh ginx bun yiem hmuangx nyei mienh, bun hnyouv waaic hnyouv pien nyei mienh, dongh wuov mv ziepc zuoqv nyei mienh duqv buatc liuz bun ninh mbuo hiuv duqv goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, benx Tin-Hungh nyei doz. Mbuo ganh naaic benx Tin-Hungh nyei doz aqv. Mbuo Yesu mienh benx Tin-Hungh nyei doz aqv. Mangc gaax haaix nyungc maengc longx, mangc Yesu mienh. Haaix nyungc nyei mienh hnyouv longx, mangc Yesu mienh. Haaix nyungc nyei mienh ziepc zuoqv, mangc Yesu mienh. Yiem mbuo zoux gong dorngx, ga'nyiec nyei mienh bingx gong-ziouv, pienx gong-ziouv nyei ziangh hoc fai pienx gong-ziouv nyei ga'naaiv, mbuo Yesu mienh naaic ziepc zuoqv nyei longc zoux gong, maiv pienx, maiv gorngv waac haaix nziaauc la'haaix, gong-ziouv mv yiem mv mangc mbuo gorngv waac la'haaix, mingh zoux nziaauc la'haaix, gong-ziouv daaih taux tiux daaih zoux gong naaic, mv ziepc zuoqv. Mbuo Yesu mienh mv zoux nyungc aqv. Aeqv, mbuo benx ziepc zuoqv nyei mienh. Liuz bun gong-ziouv buatc gorngv Yesu mienh naaic gengh ziepc zuoqv nyei. Nor mbuo benx njang yiem hnyouv waaic hnyouv pien nyei mienh longc njang hnangv nor. Ziux njang se hnangv nor oc, mienh muoz. Gengh oix zuqc hinc mbuo siang-ziangh maengc nyei jauv oc. Mienh camv duqv buatc. Jiex daaih aqv, zoux kuv sic hinc Tin-Hungh nyei hnamv, se ziux njang. Ndau yiem naaic Matv^taai da'5 zaang 16 yiemc naaic gorngv zeiv, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic, zoux kuv sic aeqv, benx yietc nyungc njang nyei jauv, hinc Tin-Hungh nyei hnamv zoux kuv sic. Zoux kuv sic naaiv se ndau wuov, mv zeiz zoux bietv duqv njoux, weic zuqc mbuo duqv njoux mi'aqv, Tin-Hungh bun mbuo duqv njoux mi'aqv. Mv baac mbuo zoux kuv sic se weic zoux ei Tin-Hungh paaiv mbuo nyei waac gorngv heuc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Zeiz haac, hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor naaic, hnangv haaix nor zoux? Se oix zuqc fu-sux, njiec buoz fu-sux mienh aqv, njiec buoz tengx mienh, cingx daaih zoux hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor nyei gong. Oc, liuz fu-sux naaic, fu-sux naaic maaih hnyouv eix leiz. Fu-sux se longc Tin-Hungh nyei hnamv tengx qiemx zuqc tengx nyei mienh. Hnangv naaic, fu-sux se longc Tin-Hungh nyei hnamv tengx qiemx zuqc tengx nyei mienh. Oc, naaic aqv benx zoux kuv sic nyei. Ziouv Yesu heuc mbuo benx njang nyei baamh gen naaic heuc mbuo zoux kuv sic. Liuz mbuo zoux kuv sic naaic tengx duqv mienh, hluo duqv zuqc mienh nyei hnyouv. Oc, se gorngv mbuo kungx gorngv hnangv nor hluo mv taux mienh nyei hnyouv, mv baac mbuo njiec buoz zoux kuv sic tengx qiemx zuqc tengx mienh aqv. Mbuo tengx ga'naanh nyei mienh, mbuo mingh mangc baengc mienh, mbuo mingh mangc nduov, mienh mv oix fioux fai mienh mv oix taanx nyei mienh, maaih deix mienh gox mienh mbux la'haaix maiv dauh maiv fu'jueiv taanx, mbuo mingh taux tengx ninh mbuo gomv liuh bun ninh mbuo fai zoux dorngx bun ninh mbuo fai bun hnaangx ninh mbuo fai, mv deix naaiv ndau wuov za'gengh benx kuv sic, ndau wuov zoux njang bun lungh ndiev mienh nyungc. Da'yietv Ti^mo^tai da'4 zaang 12 yiemc gorngv, daaux nzuonx oix zuqc zoux nyungc zeiv longx bun sienx nyei zuangx mienh zuotc meih nyei, meih gorngv nyei waac, zoux nyei sic, meih hnangv haaix nor hnamv mienh, hnamv hnangv haaix nor sienx Yesu yaac zoux cing-nzengc nyei mienh. Ok, naaiv se nduov Ging-Sou bun mbuo buatc taux gorngv nduov ziux njang se hnangv nor ziux oc. Da'yietv aeqv, nduov mbuo dorh mienh hiuv duqv Tin-Hungh oc, mbuo hinc mbuo gan, bun mienh hiuv duqv Tin-Hungh, ziux daaih mbuo zuqc zoux kuv sic oc, bun mienh hiuv duqv taux nduov Tin-Hungh nyei hnamv, bun mienh zieqv duqv Tin-Hungh hnamv, bun mienh hluo duqv zuqc Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo Giduc mienh naaic benx njang nyei aqv. Nduov gorngv camv deix mienh bun ganh dauh fin-saeng duqv jaa deix oc. Liuz nduov mbuo duqv buatc taux benx njang se hnangv nor benx. Nor laengz zingh oc, laengz zingh yiem fuqv fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo daaih juangc jienv mangc taux naaiv douc Ging-Sou gorngv taux Yesu faaux mbong zunh doz laengz jienv nyei ih muonz. Yesu beiv sienx ninh nyei mienh se, sienx Yesu nyei mienh se beiv njang. Laengz jienv nyei mbuo beiv njang se fin-saeng duqv bun mbuo mangc taux i kang i nyungc nyei njang. Da'yietv njang ziux dorh jauv. Hnangv nor da'yietv mbuo benx sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo oix zuqc benx yietc norm njang, dongh naaiv norm njang da'yietv nyungc heuc dongh bun lungh ndiev mienh dongh buatc taux gorngv mbuo maaih Tin-Hungh nyei mienh nyei njang. Mbuo maaih lamh hnamv, mbuo maaih lamh hnamv, mbuo maaih njien-youh. Mv gunv maaih sic fai maaih mienh nzuonx seix, mbuo yaac haih njien-youh duqv nyei. Weic haaix diuc? Se mbuo maaih lamh hnamv yiem Ziouv Tin-Hungh. Naaiv nyungc njang se oix zuqc yiem mbuo nyei maengc ziux cuotv daaih se da'yietv hiuv gorngv mbuo benx duqv njoux nyei mienh wuov hnangv naaiv nor. Mbuo benx duqv njoux nyei mienh, mbuo duqv yiem hmuangx cuotv daaih bieqc taux njang aqv. Mbuo benx deic nyuoqc nyei mienh, oix zuqc ndortv deic nyuoqc, mv baac mbuo yiem deic nyuoqc duqv bieqc taux tin-dorngh aqv. Zinh ndaangc mbuo benx mienv nyei nouh, mv baac ih zanc mbuo duqv cuotv daaih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz aqv. Naaiv yie nyungc da'yietv nyungc nyei njang se mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei dorn, maaih lamh hnamv, maaih orn-lorqc, maaih njien-youh nyei mienh. Maaih njien-youh nyei mienh se oix zuqc ziux naaiv nyungc njang bun taux lungh ndiev mienh duqv buatc. Liuz da'nyeic nyungc njang dongh fin-saeng gorngv taux dongh mbuo nyei nyungc zeiv, mbuo zoux nyei jauv. Da'yietv nyungc se gorngv taux mbuo ziux njang bun mienh duqv buatc taux Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Liuz da'nyeic nyungc se benx zoux cuotv nyei sic dongh wuov bun mienh hiuv duqv gorngv mbuo zoux nyei jauv naaic hnangv nor bun mienh duqv buatc gorngv haaix nyungc horpc, haaix nyungc mv horpc, haaix nyungc benx waaic nyei jauv, haaix nyungc mv benx mv waaic nyei jauv oc. Hnangv naaic nor hnangv sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maiv pienx mienh. Zinh ndaangc mbuo mv sienx Tin-Hungh nor mbuo mv gaengh maaih Ging-Sou waac mbuox mbuo nor mbuo haih pienx mienh oc, haih gorngv-baeqc, haih mingh hienx auv hienx nqox, yiem naaiv gormx lungh ndiev oc, yiem naaiv lungh ndiev mienh zoux naaiv deix jauv mingh maaih auv-dorn mingh hienx auv mingh hienx nqox, ninh mbuo bingx jienv zoux ninh mv gamh nziex nyungc. Mv baac nqa'haav mbuo sienx Tin-Hungh ganh mbuo hiuv gorngv Ging-Sou njaaux gorngv mv deix naaiv benx zuiz, benx waaic nyei jauv dongh Tin-Hungh youx haic. Hnangv nor mv deix jauv mbuo maiv zoux, mbuo oix guangc nqoi, mbuo maiv oix mingh nitv fatv naaiv deix jauv. Hnangv naaic nor mbuo zoux nyei nyungc zeiv, mbuo zoux nyei sic bun mienh buatc taux njang, buatc taux kuv nyungc zeiv, buatc taux gorngv haaix nyungc benx waaic, haaix nyungc benx longx. Weic zuqc ndaangc naaic lungh ndiev mienh hnangv zinh ndaangc mbuo mv baac mv gaengh duqv hiuv duqv Tin-Hungh nor, mbuo ndaangc mv hiuv duqv gorngv haaix nyungc benx njang, haaix nyungc benx hmuangx. Yiem jienv oix zoux haaix nyungc, hnangv oix jiex nyungc nyei jauv benx waaic nyei jauv. Benx waaic nyei jauv mv baac mbuo mv hiuv gorngv naaic benx waaic. Ndoh zinh mbuo hiuv gorngv, o, naaic daaih mv waaic niaa, mienh camv lungh ndiev mienh daaih zoux nyei niaa. Naaic gorngv naaiv benx pou-tong nyei jauv, naaic se lungh ndiev mienh zoux nyei. Mv baac aengx maaih ziex nyungc nyei jauv orqc, dongh benx waaic nyei jauv. Mv baac zinh ndaangc mbuo mv hiuv gorngv naaic benx hmuangx. Mv baac ih zanc mbuo duqv bieqc taux Tin-Hungh nyei njoux en daaih, mbuo benx njang hnangv nor. Ging-Sou waac njaaux mbuo, mv deix yietc zungv benx waaic nyei jauv naaic mbuo mv zoux, mbuo mv zoux. Mbuo nyei maengc goiv yienc, mbuo nyei maengc goiv yienc. Hnangv jangx yaac fuqv fin-saeng gorngv nor, o, gengh buatc hnangv-hnangv wuov nor niaa orqc. Mbuo sienx liuz Yesu naaic gengh zuqc hnangv-hnangv naaic. Mv zeiz sienx liuz Yesu mv baac mv hnangv naaic, mv zeiz, mv zeiz, mv zeiz njang, mv zeiz Yesu nyei njang, mv zeiz Tin-Hungh nyei njang aqv. Hnangv naaic nor, gorqv-kaeqv orqc gengh longx haic. Gorqv-kaeqv yaac zoux njang oc, biorngh njang nyei orqc. Laah zeiz lorqc, zinh ndaangc gaengh sienx Tin-Hungh wuov nor biorngh nduqc naaiv njang. Sienx liuz biorngh ga'njang deix. Laah zeiz lorqc, ndau wuov fin-saeng njang naaic yie buatc ziex dauh ndau wuov mbuo Giduc mienh, sienx Tin-Hungh nyei mienh, da'baav nyei maengc naaiv za'gengh ziux njang, za'gengh buatc liuz mbuo yaac za'gengh ceng Tin-Hungh. Mbuo yaac za'gengh a'hneiv, buatc ninh mbuo maengc naaic za'gengh tiuv nzengc, benx maaih Yesu nyei hnamv fai maaih Yesu nyei fangx zeiv fai maaih Yesu nyei fiem-fingx, maaih Yesu nyei eix leiz yiem ninh mbuo maengc aqv. Mbuo za'gengh buatc norm deix naaic, buatc liuz haaix longx hnyouv haic, buatc liuz longx hnyouv haic, za'gengh buatc norm deix mienh naaic za'gengh a'hneiv haic. Mv baac laanh mv zeiz dauh dauh oc, mv zeiz sienx Giduc mienh dauh dauh hnangv naaic nor oc. Mv benx njang, maaih deix nor mv zeiz benx njang laah, benx douz, benx douz haih buov mienh nyei nyuoqc. Hnangv dauh taanx nor zoi mingh haaix ndoi mienh tiux nzengc aqv. Douz, mv zeiz benx njang mv baac benx douz. Laanh meih buangh jiex deix mienh nyei fai? Nduov sienx Giduc mienh, mingh haaix ndoi yaac gorngv taux biei biaa joux 10 joux nor, da'haaix haiz hnyouv mbiaatc aqv, haiz jorm aqv, zungv haiz oix zuqc simv aqv. Yaac maaih nyei oc. Dauh baav naaic mv zeiz benx njang, benx douz, gengh se haih kouv gorngv. Maaih yie naaiv se lorz mv baac maaih lorqc laah. Yie mbuo nyei zoux gong dorngx mv baac maaih nyei. Zoux gong mienh simv ninh camv haic oc. Mienh simv ninh, mienh mv za'gengh ndo waac, hnangv gorngv ndo waac, maaih jauv jienv nor oix caux ninh jiu tong, oix caux ninh jiu tong, caux ninh jiu tong daaih nor, gorngv mbu'ziex joux nor da'haaix, haaix laatc jienv daaih, da'hnangv da'benx hnangv ndo waac douz nor da'buov jienv daaih haaix jorm nyei sou mv dingc aqv. Zuqc simv, mv zeiz zoux njang. Mv baac dauh baav sienx Tin-Hungh mienh za'gengh buatc maaih Tin-Hungh nyei njang za'gengh haiz longx haic. Wuov fin-saeng gorngv taux da'nyeic nyungc yie fiev jienv gorngv, mbuo sienx Yesu hnangv deix, hnangv ndo waac zoux deix biauv yiem wuov mbong bun mienh buatc wuov. Mbuo sienx liuz Tin-Hungh naaic oix zuqc bun mienh buatc mbuo nyei aqv. Laah dauh baav mv zeiz hnangv naaic nor. Sienx liuz Tin-Hungh mv baac gamh nziex mv mbuox mienh gorngv yie sienx Tin-Hungh. Mv gamh nziex mv mbuox mienh gorngv yie sienx Yesu mienh, Tin-Hungh nyei mienh. Gamh nziex gorngv zinh ndaangc yie hnangv naaic nor aqv laah. Zinh ndaangc nor kouv hoc. Mingh haaix ndau daux gaux yaac gamh nziex mv daux gaux, nziex haiz mienh hiuv mbuo benx sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mingh haaix ndau mienh naaic gaax meih, mbuo Janx-Taiv gorngv นับถือศาสนาอะไร, meih sienx haaix nyungc nor, gorngv, mingh haaix ndau gamh nziex jienv mienh naaic joux waac hnangv. Mienh naaic gorngv meih sienx Yesu mienh saah? Gengh se gamh nziex gorngv joux waac, hiuv duqv laaix benx jiex mv benx jiex, benx zinh ndaangc naaiv gamh nziex nyei. Zinh ndaangc lunx benx saeng wuov zanc wuov, mbuo kov loh sienx Tin-Hungh naaic haiz gamh nziex gorngv mienh, nziex heix mienh naaic mbuo gorngv meih sienx Yesu mienh saah? Mienh gorngv nor da'haiz, mbuo haaix nor dau oc. Haiz gorngv oix sienx yaac mv zeiz, mbuo yaac sienx nyei nor, gamh nziex nyei. Mv gamh nziex mv bun mienh buatc gorngv, mv bun mienh hiuv gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac mbuo buatc hnangv gorngv nor waac, Yesu gorngv mbuo zuqc hnangv wuov deix nor waac biauv nor, yiem wuov mbong bun mienh buatc, mv dungx simv, mv dungx simv. Nziex heix mienh gorngv mienh mv buatc mbuo nyei, mbuo zuqc hinc Yesu nyei njang, hinc Yesu nyei hnamv lorqc. Zeiz lorqc. Hnangv naaiv nor. Hnangv, mv zeiz gorngv yie naaiv yaac mv zeiz, yie mv gamh nziex gorngv haiz mienh hiuv gorngv yie benx Yesu mienh, mv baac weic zuqc zinh ndaangc nor benx gorngv benx sienx Yesu mienh mv baac mv za'gengh yiem njang aqv. Mbuox mienh, o, yie sienx Yesu aqv, mv baac wuov zinh ndaangc gaengh goiv hnyouv ziouc se hopv diuv gauh camv wuov nyungc, ziouc se aengx zoux zuiz gauh camv wuov nyungc, ziouc se aengx buov ninh biouv gauh henv wuov nyungc. Gorngv, o, yie sienx Yesu aqv, weic hnangv naaic mbuo zoux dongh zinh ndaangc mbuo yiem jienv hmuangx, mv baac mbuo mv gaengh duqv, za'gengh duqv ziux njang bun, ziux njang bun ga'nyiec mienh hiuv duqv wuov nyungc hnangv naaic nor. Mv baac ih zanc laengz zingh Tin-Hungh orqc, mbuo duqv Tin-Hungh nyei en daaih, mbuo za'gengh zieqv duqv taux Tin-Hungh, za'gengh zieqv duqv njang. Yesu zoux njang liuz ziux taux mbuo, mbuo benx njang, mbuo aengx ziux naaiv nyungc njang cuotv. Orqc, ih zanc wuov mienh baeqc baeqc bun diuv ndongc haaix jaaix mbuo yaac mv mingh kuatv aqv. Orqc, ndie-biouv ndongc haaix longx, mv longx lorqc, eix leiz bun fing mbuo, mbuo yaac mv la'guaih. Mbuo daaux nzuonx mbuo buatc gorngv, aa, deix mienh naaic ndongc naaic buov ndie-biouv aengx mingh zoux deix plipv plaaix ndongc naaic hngongx, zoux se aengx mingh zoux lorqc. Mbuo daaux nzuonx mbuo buatc mbuo, ninh mbuo zoux liuz jauv mbuo haih korv-lienh ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo yiem jienv hmuangx, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo mv gaengh duqv zipv njang. Hnangv naaic nor ninh mbuo oix benx njang nor, hnangv jang fin-saeng gorngv, ninh mbuo oix zuqc zipv njang ndaangc. Se gorngv ninh mbuo mv duqv zipv njang nor, ninh mbuo mv haih benx njang. Orqc, hnangv naaic nor, hnangv nor, Laah, mbuo nyei, mbuo Taiv deic naaiv fai yiem ndo wuov Meiv Guoqv wuov bung naaiv hungh heic nyei lorqc, mbuo ziux njang zoux hnyouv hungh heic nyei. Mv baac norm baav guoqv orqc, norm baav guoqv mbuo buatc wuov, za'gengh buatc, mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo sienx Yesu, mbuo daux gaux torng zuangx nyei mienh, hinc mienh bun hiuv gorngv mbuo sienx Giduc mienh, gengh aqc nyei, gengh aqc. Zinh ndaangc Taiv deic, zinh ndaangc wuov douc da'hnangv naaic nor aqc nyei. Mbuo hiuv duqv gorngv ih zanc mv baac maaih ziex norm guoqv oc, maaih ziex norm guoqv leih mbuo naaiv mv go, maaih ziex norm guoqv naaiv za'gengh aqc nyei. Gorngv taux benx Tin-Hungh nyei njang, hinc Tin-Hungh nyei hnamv fai mbuox mienh hiuv gorngv yie sienx Giduc mienh naaiv, benx yietc norm qangx fai benx yietc norm gong za'gengh haiz gengh aqc nyei nyuoqc, laah, mv hungh hec. Weic zuqc ziangh laangz mienh naaic ninh mbuo maiv sienx oc. Da'maaih mbuo nduqc dauh buonc i buonc, maaih dauh i dauh sienx hnangv. Mingh haaix ndorm mienh naaic mangc mbuo, mingh haaix ndorm mienh naaic gorngv mbuo, mbuo yaac haiz gamh nziex deix nyei oc. Mv baac orn mienh muoz hnyouv oc, naaiv se mbuo maiv zeiz yiem hmuangx, mbuo se yiem njang nor mbuo haiz aqc deix, mbuo mv zeiz yiem hmuangx nyei dorngx. Mv baac tov Tin-Hungh tipv qaqv deix mienh lorqc. Yie hiuv duqv maaih, laaih maaih ziex dauh nyei dongh ninh mbuo heuc daaih caux mbuo gorngv waac wuov, za'gengh buatc ninh mbuo za'gengh kouv nyei. Mv baac ninh mbuo longc qaqv, longc qaqv nyei benx njang yiem ninh mbuo nyei hmuangv doic, yiem ninh mbuo nyei laangz zong, yiem ninh mbuo nyei saengv, buatc kouv nyei, mv baac tov Tin-Hungh tengx deix mienh muoz lorqc. Ok, nor laengz zingh oc. Hnamv deix mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv mbuo muangx liuz, mienh muoz maaih haaix nor muangx liuz duqv zipv orn hnyouv fai maaih mbuo buangh zuqc nyei jauv hnangv haaix nor orqc, fiev deix oc, fiev deix, mborqv deix nzaangc jiu tong bun mbuo duqv hiuv, bun mbuo duqv buatc orqc, gorngv meih mbuo duqv hnangv haaix nor, haaix nor haih benx njang fai orqc, hnangv naaic nor mborqv deix nzaangc daaih oc. Hnamv jienv gu'liemh fin-saeng caux jienv zanc-zanc fin-saeng ninh mbuo yaac aengx mbenc, aengx maaih nyungc zeiv, aengx maaih jiex nyungc aengx daaih jaa deix nuqv deix bun mbuo buatc orqc, hnangv naaic nor juix naaiv norm ziangh hoc bun gu'liemh fin-saeng oc. Laengz zingh oc. Liuz, yie ndaangc gorngv ziangx gaax da'yietv hnopv nor, tov fin-saeng mbuo tengx borqv deix. Gorngv taux nduov wuov, maaih camv kang mbuo gorngv taux gorngv mbuo ziux Ziouv Yesu nyei njang fai aengv Ziouv Yesu nyei njang fai mbuo gorngv buo nyungc se ih jangx taux Yo^han ninh fiev daaih lorqc, Yesu nyei gong-zoh Yo^han wuov ninh fiev yiem 20 zaang 31 yiemc wuov ninh gorngv, naaiv, fiev jienv naaiv deix se weic bun meih mbuo sienx Yesu zoux Giduc yaac zoux Tin-Hungh nyei Dorn, weic zuqc meih mbuo sienx ninh, meih mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv se mbuo sienx gorngv benx da'yietv kang aqv. Hnangv jangx mbuo fin-saeng camv dauh nyei gorngv jiex daaih naaiv, mbuo maaih norm ziangh hoc mbuo daaih yiem hmuangx gu'nyuoz, mbuo mv gaengh duqv haiz kuv fienx, mbuo mv gaengh duqv haiz jiex Ging-Sou. Mv baac nqa'haav mbuo duqv haiz mienh gorngv taux kuv fienx nyei jauv, mbuo goiv hnyouv daaih, mbuo ganh aengx duqv doqc caux jienv naaiv, mbuo hiuv duqv, mbuo cingx daaih bieqc hnyouv gorngv, O, Ging-Sou naaiv fiev daaih zoux haaix nyungc? Ging-Sou naaic fiev daaih bun mbuo hiuv duqv tengx porv mengh Yesu benx Tin-Hungh nyei Dorn, mbuo sienx ninh mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Wuov nzunc hnoi mbuo naaiv mbuo bieqc borqc daaih, wuov nzunc mbuo bieqc borqc daaih mbuo sienx Yesu, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc mi'aqv. Wuov nzunc hnoi da'nyeic wuov kang naaiv mbuo oix gorngv taux gorngv, mbuo zieqv duqv mbuo ganh, mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh, mbuo ngorc haic Tin-Hungh wuov. Naaiv ninh hnangv naaiv gorngv orqc, naaiv yiem ndau wuov Singx Nzung 63 zaang da'yietv yiemc wuov ninh gorngv, Tin-Hungh aah! Meih zoux yie nyei Tin-Hungh. Yie longc hnyouv zimh lorz meih. Yie nyei hnyouv ngorc haic meih. Yie za'gengh oix haic meih, hnangv yiem deic-bung-huaang, hnangv yiem deic-bung-haanz mborngz nqaai, maiv maaih wuom nyei dorngx nor. Yie laengz zingh Tin-Hungh nyei, yie mbuo maaih biaa dauh jueiv mv baac ih zanc gox nzengc mi'aqv. Liuz aqv, la'kuqv wuov zanc dorh faix ninh mbuo, dorh ninh mbuo faix nyei ziangh hoc, ninh mbuo hnangv haaix nor qiemx domh mienh nyei ziangh hoc, mv baac aengx ih zanc aengx maaih dauh nduov wuov gu'nguaaz-fun, ninh duqv 7 hlaax 8 hlaax nduov wuov deix deng ku'nietv lorqc liuz. Naaiv yie jangx taux ninh naaic nduov wuov buatc ninh hnangv nor. Gu'nguaaz siqv gu'nguaaz faix naaic, ninh mbuo maiv haih zoux haaix nyungc. Ninh mbuo haih hnyouv sie nyiemv caux nduov wuov, ninh mbuo nyei gu'nguaaz suangx ndorn ninh mbuo nyiemv, caux haaix ndau mun ninh mbuo nyiemv hnangv nor hnangv. Mv haih gorngv mbuox mbuo mun fai mv haih gorngv mbuox hnyouv sie fai mv gorngv haaix ndau qiemx haaix nyungc mv haih gorngv. Aeqv, ninh mbuo mv deix jauv ninh mbuo bangc nzengc. die bangc nzengc maa fai ong-gux tengx ninh mbuo, haaix dauh dorh ninh mbuo, ninh mbuo bangc haaix dauh tengx nzengc ninh mbuo. Liuz aengx jiex mingh nor, ninh ngorc haic dongh dorh ninh wuov dauh, mv gunv maa fai die fai ong-gux fai, da'faanh buatc wuov dauh leih go deix ninh nor, ninh nyiemv aqv, zunc jienv zunc jienv mingh. Aengx yiem Ging-Sou naaic ninh hnangv nor mbuox mbuo, ninh gorngv, mbuo longc hnyouv zimh lorz, yaac longc yiem hnyouv ngorc, hnangv nduov wuov gu'nguaaz jaang nqaatv fai mbuo domh mienh jaang nqaatv fai yiem deic-bung mborngx nqaai nyei ndau horngz maiv maaih haaix nyungc wuom haaix nyungc, ndongc naaic nqaatv nor mbuo gengh bieqc hnyouv oc, ndongc naaic ngorc, ndongc naaic ngorc wuom, qiemx zuqc wuom, se gorngv maiv maaih wuom daaih daic haaix nyungc, hiuv duqv ndongc naaic. Da'faam nyungc nor se dongh wuov ninh nduov lorz duqv yietc liuz nyei maengc nyei nyanc hopv. Ziouv Yesu ganh gorngv mbuox naaiv yiem wuov Yo^han da'6 zaang 27 yiemc ninh gorngv, meih mbuo maiv dungx cuotv qaqv lorz haih waaic nyei nyanc hopv. Oix zuqc lorz bun mienh duqv yietc liuz nyei maengc wuov nyungc nyanc hopv. Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, naaiv Ziouv Yesu ganh gorngv, yie, Baamh Mienh nyei Dorn, oix bun naaiv nyungc nyanc hopv meih mbuo, weic zuqc yie nyei Die, Tin-Hungh, jiu hatc maaz bun yie, bun yie hnangv naaiv, hnangv mborqv yienx nor, bun cing yie horpc nzengc ninh nyei hnyouv. Naaiv Ging-Sou ninh mv zeiz gorngv heuc mbuo mv dungx lorz yungz maengc nyei, nduov baamh gen nyei nyanc, haih waaic nyei nyanc hopv lorqc. Mv baac ninh gorngv heuc mbuo mv dungx cuotv qaqv kungx lorz naaic hnangv. Mbuo nyei nyanc hopv dongh yungz mbuo nyei sin nyei naaic, mbuo dauh dauh mbuo zungv oix zuqc nyanc, mbuo hiuv duqv nyei. Mv baac ninh heuc mbuo lorz se lorz, mbuo mv dungx lorz jiex ndaangc, mv dungx mauv jiex ndaangc. Mbuo maaih gaux nyanc gaux hopv duqv, mbuo zuqc lorz dongh wuov yungz lingh wuonh nyei nyanc hopv, dongh bun duqv yietc liuz nyei maengc nyei nyanc hopv naaic gauh jienv jiex, mbuo oix zuqc lorz naaic. Wuov zanc hnoi naaic mbuo hiuv duqv gorngv aqv, nduov mbuo duqv sienx Yesu daaih liuz, mbuo oix zuqc ngorc Tin-Hungh. Liuz aeqv, mbuo oix zuqc jangx jienv Yesu nyei waac, mbuo oix zuqc lorz dongh wuov duqv yietc liuz nyei maengc wuov nyungc nyanc hopv. Se gorngv mbuo hiuv duqv jangx jienv deix buo nyungc daaih yiem jienv mbuo nyei maengc aqv nor, wuov nzunc hnoi mbuo za'gengh zoux nyungc-nyungc mbuo jangx jienv lorz jienv Ziouv Yesu nyei jauv mingh zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, ninh mbuo mv haih guangc aqv. Kouv mbuo yaac zoux, zoux duqv camv nyei ziangh hoc mbuo zoux camv, zoux mv haih duqv camv nyei ziangh hoc mbuo zoux gauh zoqc deix, mv baac mbuo nyei hnyouv zungv zimh jienv lorz jienv mingh nyei. Yie aengx doqc deix wuov naaiv deix Ging-Sou yiem E^se^ken 18 zaang lorqc, da'5 taux da'9 yiemc. Naaiv se ninh tengx porv mengh taux dongh naaic ziux njang nyei gong, fai kuv sic mienh, kuv mienh zoux nyei gong. Ninh hnangv naaiv gorngv, se gorngv maaih dauh kuv mienh, ninh zoux duqv horpc yaac zoux duqv baengh fim. Se gorngv ninh maiv yiem mbong gu'nguaaic nyanc ziec miuc-mienv fai miuc-fangx nyei ga'naaiv, yaac maiv cau hmien baaix I^saa^laa^en nyei zienh, nyei zeiv-fun nyei miuc-fangx, ninh maiv hienx mienh nyei auv, yaac maiv caux maaih sin yienc nyei m'sieqv dorn bueix. Ninh maiv zeix haaix dauh, ninh maiv zeix haaix dauh, zungv zorqv dorngx dauh tuix nzuonx bun gaav zaeqv nyei mienh. Ninh maiv luv mienh nyei ga'naaiv, zungv zorqv ganh nyei nyanc hopv bun ngorc nyei mienh, yaac zorqv lui-houx bun njang sin nyei mienh zuqv. Ninh gaanv nyaanh bun mienh yaac maiv longc leiz, gaav liuz yaac maiv longc gauh camv buonv. Ninh hluotv buoz nzuqc maiv zipv, ninh hluotv buoz maiv zoux haaix nyungc orqv sic. Ninh yiem i laanh nyei mbu'ndongx baengh fim nyei dunx sic. Ninh ganh yie nyei leiz yaac gan longx yie nyei leiz-latc. Naaiv se mienh, naaiv nyungc Mienh se kuv mienh, ninh zungv duqv maengc ziangh jienv. Naaiv se Ziouv Tin-Hungh gorngv nyei waac. Mv deix Ging-Sou, mv douc Ging-Sou ninh tengx mbuo porv mengh gorngv ndau wuov, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo za'gengh nor, mbuo hnangv naaiv zoux nor, mbuo za'gengh haih ziux Ziouv Yesu nyei njang, aengx Ziouv Yesu nyei njang. Se mbuo zoux nyungc-nyungc, mbuo zoux kang-kang, mbuo jangx jienv gorngv, O, naaiv mv zeiz mbuo, mv zeiz zoux longc mengh dauh, mv zeiz weic longc mbuo nyei hmien minc bun mienh ceng fai zoux daaih hnangv haaix nor fai, mv baac mbuo jangx jienv gorngv mbuo zoux daaih yietc zungv kuv sic longx nyei sic nor, mbuo zoux daaih weic dongh wuov mbuo ziux Ziouv Yesu nyei njang, aengx Ziouv Yesu nyei njang. Mbuo aengx gorngv muonc diqv dien naaiv ninh gorngv, ninh da'yietv kang naaiv, yie mbaih daaih naaiv maaih camv kang nyei, ninh gorngv, zoux horpc yaac zoux duqv baengh fim. Naaiv za'gengh jienv nyei. Se gorngv mbuo zoux horpc, aengx mbuo yaac zoux daaih baengh fim nyei, yiem mbuo hmuangv doic fai, bun mbuo nyei fu'jueiv fai, bun jiu-baang doic fai, dongh mbuo mv buatc jiex nyei mienh muoz-doic, mbuo zoux daaih hnangv nor nor, haaix dauh zungv taaih nyei, haaix dauh zungv gorngv, O, daaih naaic lengc jeiv nyei oc. Haih ziux Ziouv Yesu nyei njang yaac naaic mingh. Ninh yaac gorngv taux maiv nyanc ziec bun miuc-fangx nyei ga'naaiv. Naaiv yaac ndau wuov bun, se gorngv maaih i dauh mienh souv jienv wuov ndau nor, maaih dauh nyanc nyei, ninh yaac mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh, mv sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo dauh dauh bieqc hnyouv nyei, mv maaih haaix dauh guaix ninh lorqc. Mv baac se gorngv maaih dauh ninh yaac gorngv sienx, ninh sienx nyei, ninh aengx mingh nyanc miuc-fangx nyei ga'naaiv fai nyanc sipv mienv nyei ga'naaiv nor, mienh yietc zaqc gorngv buatc wuov dauh lov naaic ninh mv zeiz beih zeix sienx Yesu nyei mienh nyei, mv baac hnyouv mv zeiz. Hnangv naaic ninh mv zeiz ziux njang aqv, ninh ziux hmuangx mi'aqv. Aengx ninh gorngv, maiv baaix miuc-fangx naaic caux juangc jienv mingh nyei, baaix miuc-fangx caux nyanc miuc-fangx nyei ga'naaiv, sipv mienv fai nyanc sipv mienv nyei ga'naaiv naaic juangc jienv mingh nyei. Mbuo sienx Yesu nyei mienh mbuo oix zuqc tiuv deix mingh benx ziux njang nyei jauv, mbuo mv zuqc mingh taux naaic aqv. Aengx jiex mingh ninh gorngv, maiv hienx mienh nyei auv. Naaiv yaac maaih eix leiz gorngv maiv hienx mienh nyei nqox fih hnangv nyei. Hienx mienh nyei auv, hienx mienh nyei nqox za'gengh benx yietc norm dongh wuov mv nzueic jiex nyei fangx mi'aqv. Mengh dauh waaic nyei, mengh dauh ciouv nyei, yaac zuiz za'gengh hlo nyei. Naaiv dorngc Tin-Hungh, dorngc mienh nyei auv, dorngc mienh nyei nqox, dorngc mbuo ganh nyei sin orqc. Ninh hnangv naaiv. Aengx jiex mingh ninh gorngv, maiv zeiz haaix dauh corc zorqv dorngx dauh tuix bun gaatv zaeqv nyei mienh. Eix leiz se maaih dauh mienh jomc nyei dorh deix haaix nyungc daaih dorngx mbuo, liuz mbuo gauh yiem duqv jiex deix, mbuo bun liuz ninh, mbuo gaatv bun liuz ninh, siou jienv ninh nyei ga'naaiv, mv baac mbuo mv hoic ninh, mbuo mv zeix ninh, mbuo mv pienx ninh. Taux ninh daaih lorz nyei ziangh hoc ninh mv gunv ninh mv maaih, mv baac mbuo zungv bun nzuonx ninh nyei, mbuo zungv bun ninh yaac duqv nyei hnangv nor. Naaiv yaac ziux Ziouv Yesu nyei njang nyei. Ninh gorngv maiv luv mienh nyei ga'naaiv, mv baac zorqv ganh nyei nyanc hopv bun ngorc nyei mienh. Yaac fih hnangv nyei, se gorngv mbuo zungv jangx zuqc taux luv aqv, mbuo zungv kungx buatc mienh kouv nyei, mienh jomc nyei wuov deix, mbuo zungv jangx zuqc ga'naaiv bun mienh nyanc aqv. Wuov nzunc hnoi naaiv mbuo jangx jienv gorngv naaiv, o, Ziouv Yesu yaac uix mienh, mbuo yaac maaih nyei, mbuo yaac taan daaih bun mienh. Naaiv se ziux Ziouv Yesu nyei njang hnangv nor. Aengx zorqv ninh ganh nyei lui-houx bun njang sin ca'lingv nyei mienh zuqv. Naaiv fih hnangv nyei, se gorngv mbuo maaih camv yiemc nyei, mbuo buatc dauh za'gengh lui-houx huv nzengc aqv, ninh wuov oix zuqc lorz ninh wuov hmei fai lorz suix hliuv jienv fai, maaih deix lorngc nzuqv nyatv jienv hnangv fai. Gorngv mbuo maaih longx nyei, maaih camv nyei, mbuo zuqv mv hingh. Mv zuqc gorngv taux zuqv mv hingh lorqc, mbuo maaih i yiemc nor mbuo horpc zuqc bun deix ninh mbuo nyei orqc. Liuz naaiv se benx ziux Ziouv Yesu nyei njang nyei jauv. Ninh gorngv gaatv zaeqv yaac maiv longc leic. Maaih deix mbuo nzie mienh nyei, zeiz nyei longx nyei, nzie mienh longx haic, mv baac mv zeiz nzie liuz mbuo gorngv nzie, mv baac za'gengh naaiv hnyouv mbuo oix longc jienv leic camv gau. Hnangv nor naaiv yaac benx dongh wuov mv zeiz za'gengh ziux njang nyei, za'gengh naaiv hoic mienh, zeix mienh nyei jauv. Se gorngv nduov mbuo gaatv bun mienh liuz, mbuo yaac hiuv duqv gorngv mienh kouv nyei, ih hnoi mienh maaih nzuonx, jaav nzuonx naaic bun mbuo nyei buonv naaic gaux aqv. Naaic se maaih yietc buonc ndongc haaix benx ziux njang nyei jauv aqv. Aengx nduov wuov jiex mingh ninh gorngv, maiv zoux haaix nyungc orqv sic, da'faanh waaic nyei, mv benx nyei mbuo mv zoux, mbuo simv jienv. Dongh a'jang Yauh Fuqv fin-saeng yaac gorngv camv nyei oix zanc ziangh hoc naaiv gorngv siepv nyei. Nduov wuov Wuonh Ceng fin-saeng, Fei fin-saeng yietc zungv caux jiez gorngv taux mv benx nyei jauv, waaic nyei jauv, da'faanh mbuo hnamv duqv taux nyei dongh heuc Ging-Sou heuc mbuo simv fai, maaih deix Ging-Sou zungv gorngv taux mv baac da'faanh waaic nyei jauv naaic mbuo ganh simv nzengc aqv. Naaiv se benx dongh wuov mbuo simv jienv naaic deix waaic nyei jauv, orqv nyei jauv, mv benx nyei jauv, weic zuqc mbuo oix aengx Ziouv Yesu nyei njang, oix zoux Ziouv Yesu nyei njang, bun mienh haih mangc duqv buatc Ziouv Yesu. Jangx jienv oc, mbuo zoux naaiv deix yietc zungv kuv sic, mbuo hoqc zoux naaiv deix yietc zungv longx nyei jauv nor, mbuo zanc-zanc jangx jienv gorngv, mbuo zoux Ziouv Yesu nyei njang weic tengx mbuo ganh, yaac weic tengx mbuo, mbuo nyei jiu-baang doic, mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei gorx-youz doic haih nitv Tin-Hungh camv jienv faaux, yaac tengx dongh maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh wuov deix haih mangc duqv buatc Ziouv Yesu nyei njang, ziouc haih duqv sienx, haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem Ziouv Yesu oc. Naaiv dongh mbuo oix zoux Ziouv Yesu nyei njang nor, mbuo da'yietv mbuo zungv hnamv jienv taux naaiv aqv. Mbuo oix ziux njang weic bun mienh buatc mbuo zoux nyei kuv nyungc zeiv, weic zuqc mbuo zuotc Ziouv Yesu nyei nyungc longx nyei nyungc zeiv. Mbuo zuotc Ziouv Yesu nyei gong-zoh, mbuo nyei longx nyei zoux nyei, zoux kuv sic, mbuo ziouc hnamv jienv mienh haih mangc duqv buatc Ziouv Yesu, haih bun ninh mbuo yaac haih goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Yesu, caux mbuo yietc zungv duqv yietc liuz nyei maengc. Ninh mbuo yietv hnangv nor sienx liuz nor, ninh mbuo aengx zuotc jienv, aengx ziux jienv Ziouv Yesu nyei njang aengx jangv jienv mingh aqv. Hnangv naaiv, laengz zingh camv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, wuov Guei Liemh fin-saeng oc, wuov ndaam jienv COVID gaeng mv baac diev jienv oc, longc a'hneiv nyei duqv bieqc daaih caux jienv mbuo yaac taan Ging-Sou oc gorngv taux mbuo sienx Yesu nyei mienh. Yesu mienh se beiv njang mienh muoz hnangv fin-saeng gorngv nor oc, mbuo da'yietv mbuo hnangv haaix nor haih benx njang se mbuo oix zuqc maaih njang yiem mbuo maengc ndaangc. Se gorngv mbuo mv maaih njang yiem mbuo maengc nor, mbuo mv haih aengx ziux njang jienv mingh. Se gorngv meih nyei maengc caux nyei maengc mbuo mv maaih Yesu, mbuo kungx gorngv taux o, ndaam norm mengh gorngv, ndaam norm mengh gorngv nzuih gorngv sienx Yesu, mv baac mbuo mv za'gengh hiuv duqv Yesu, za'gengh zipv Yesu bieqc taux mbuo nyei maengc, mbuo nyei maengc mv haih maaih njang oc. Hnangv naaic nor, mbuo mv haih maaih njang ziux cuotv mingh. Mv baac se gorngv mbuo maaih Yesu yiem jienv mbuo maengc liuz nor, mbuo haih benx njang aqv. Liuz aeqv, njang camv, njang nyei fai njang zoqc nor, yiem mbuo nyei maengc dongh mbuo zuqc hnoi-hnoi borngz, mienh muoz. Mv zeiz gorngv mbuo yietv maaih Yesu mbuo maengc ziouc njang, waaic nyei jauv yaac mv haih bieqc mbuo maengc, mv haih nduov mbuo, mv zeiz oc. Mbuo jaa nitv Tin-Hungh fatv, mbuo jaa hoqc hiuv Tin-Hungh nyei jauv, jaa muangx zunh doz, jaa hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac nor, mbuo nyei maengc oix, naaiv norm maengc, mbuo nyei maengc oix njang, jaa njang jienv faaux, jaa aengx Yesu nyei fiem-fingx camv jienv faaux, camv jienv faaux. Mv baac mbuo maaih Yesu nyei maengc, mv baac mbuo daaih la'guaih mv hoqc hiuv Tin-Hungh, mv doqc hiuv Ging-Sou, mv doqc Ging-Sou, mv zoux leiz-baaix yaac mv zoux daaih, la'guaih kungx yiem jienv hnangv nor, mbuo nyei maengc fih hnangv. Mv gunv mbuo maaih Yesu, mv baac mbuo nyei maengc haih njang, mv baac njang njiec mv nangc, haih za'gengh maaih njang, za'gengh maaih kuv nyungc zeiv, haih bun mienh duqv mangc duqv zuotc hnangv nor. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo, bun mbuo za'gengh nitv fatv Ziouv Yesu, nitv fatv Tin-Hungh, zanc-zanc doqc Ging-Sou, zanc-zanc daux gaux, zanc-zanc muangx zunh doz, zanc-zanc bieqc naaiv dienx taaih daaih buangh doic, muangx biaa dauh fin-saeng njaaux. Hnangv naaic nor, mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh camv jienv faaux, hiuv duqv Yesu nyei hnyouv, hiuv duqv gorngv Yesu oix mbuo hnangv haaix nor maaih maengc oc. Hnangv naaic nor, laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng yaac laengz zingh mienh muoz oix ziex dauh nyei duqv mborqv nzaangc bieqc daaih oc, duqv mborqv nzaangc bieqc daaih gorngv, o, hnangv gorx dorn oc, gorx dorn yaac gorngv tov Ziouv ceix fuqv bun biaa dauh oc, gorx dorn aac, mv zeiz biei dauh, biaa dauh. Ninh buatc ninh fiev biei dauh, Buatc yie laaic duqv biaa fai biei naaic, yie doqc dorngc fai naaic, yie buatc. Gorx dorn funx mbuo i dauh benx yietc dauh, mv benx lorqc mbuo i dauh mv nangc jaax. Biei dauh gorx dorn, jaa deix oc, gorx dorn aac, gorx dorn, laengz zingh oc, mbuo biei biaa dauh oc, fin-saeng oc, oix laengz zingh Ziouv lengc jeiv nyei ginv meih mbuo daaih zoux fu-sux Tin-Hungh yiem dienx taaih oc, benx norm njang weic ziux lungh ndiev mienh hnangv Yesu ziux njang. Aamen. Oc, laengz zingh oc, laengz zingh. Wuov Zingh Maaiz duih mbiungc seix haic nor, latte ga'fei ninh gorngv, buatc wuov nzunc ninh nyanc fiev daaih, wuov nzunc ninh fiev hnangv gorngv, o, mbiungc aengx duih jienv co gorx oc nor, muangx haiz loh nor, wuov Qiu Bun wuov yaac gorngv, o, mbuo benx Tin-Hungh, mbuo benx njang ziux bun mbuo nyei biauv nyei ga'hlen mienh oc, benx mbuo nyei neighbor, mbuo nyei เพื่อนบ้าน oc, bun ninh mbuo buatc Yesu yiem mbuo maengc oc. Mv deix se aengx gauh ciouv ndau biauv-hlen nyei mienh, se hnangv naaiv nor oc. Mbuo zuqc hinc ziux njang, ziux hnamv, hinc hnamv, mv deix aengx gauh la'nyauv wuov ndau laangz zong mienh, mv zeiz hnangv naaiv nor oc. Nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo oc. Hnangv naaiv nor, hnangv naaiv nor, hnamv jienv gorngv, maaih hnyouv jaa fai maiv hnyouv jaa, hnamv jienv gorngv mbuo aengx maaih yietc dauh fin-saeng se zanc-zanc fin-saeng aengx oix mbenc jienv aengx mangc gaax aengx maaih deix hnyouv jaa bun mbuo hnamv taux Yesu mienh se beiv njang. Hnangv naaiv nor, juix daaih lamh ziangh hoc bun zanc-zanc fin-saeng oc. Laengz zingh nduov i biei dauh, mbuo i biei dauh zungv fin-saeng gorngv daaih ih hnoi mbuo gorngv nyei jauv se mbuo yiem seix zaangc Yesu mienh benx njang, benx dang. Mv baac yie jangx taux jangx yaac fuqv fin-saeng gorngv taux mbuo zuqc hnangv hnangv wuov. Za'gengh nor mbuo daaih hnangv mi'aqv, zeiz mi'aqv. Yie oix jangx bun dorh mbuo yietc zungv bieqc hnyouv taux gorngv baamh mienh nor, ninh mbuo mv oix njang, ninh mbuo mv oix dang. Nzauh heix njang nyei jauv aengv zuqc ninh mbuo. Beiv hnangv janx, mbuo ndau mborqv jaaix janx wuov, janx nqaengh fai wuov janx wuov, zoux waaic nyei janx-zaqc. Mbuo zuqv jienv lui-houx longx nyei, zorng jienv mingh, hungx jienv ninh mingh nor, ninh hnyouv nor hnamv. Ninh hnamv daaih lov daaih gorngv yie fai daaih zorqv yie, zoux mv benx nyei jauv. Mbuo baamh mienh nor, mbuo zoux naaic, zuqv lui-houx longx nyei nyungc hnangv. Yiem Meiv Guoqv wuov ninh mbuo maaih nyungc janx-baeng nor, ninh mbuo mv zuqv janx-baeng lui-houx, ninh mbuo zuqv mbuo mienh seix zaangc nyei lui-houx hnangv. Ninh oix daaih zorqv mbuo naaic, ninh gorngv ninh zorng naaic mienh youx haic ninh, ninh mv zorng ninh mbuo janx-baeng. Aeqv, ninh haih bieqc duqv haaix nyungc mienh mbu'ndongx ninh bieqc duqv nyei. Mbuo hnamv mbuo nyei Ziouv Yesu, mbuo yaac dongh ninh nyei njang. Mbuo zanc-zanc oix zuqc zorng jienv ninh nyei lui-houx, oix zuqc gorngv jienv mienh zoux mv benx nyei jauv, jangx wuov, yaac fin-saeng yaac gorngv jiex daaih oc. Mbuo hnamv taux seix zaangc mienh naaic, ninh mbuo mv sienx Yesu mienh naaic, ninh mbuo zipv mv duqv njang, ninh mbuo yaac mv oix njang. Nzauh heix njang ziux zuqc ninh mbuo. Yiem Yo^han Sou da'3 zaang 19 yiemc yie doqc bun muangx. Siemv zuiz nyei gong se, gorn se hnangv naaiv, njang bieqc taux baamh gen. Mienh maiv oix longc njang, kungx oix longc hmuangx hnangv. Weic zuqc ninh mbuo zoux nyei sic se waaic haic. Yie mv dengv camv, yie dengv joux daaih, mbuo hiuv duqv dingc wuov fin-saeng njaaux mbuo gorngv mbuo zoux njang, mbuo ziux hmuangx nyei dorngx. Haaix ndau yietc zei hmuangx nor, mbuo nyei dang naaic mbuo haiz hmuangx haic aqv. Mv baac se gorngv meih yiem hmuangx nyei dorngx nor, norm dang aengx gauh njang. Baamh mienh zoux waaic nyei sic naaic, zoux mv benx, zoux laih hlopv nyei jauv naaic, mbuo maaih dauh Yesu mienh yiem naaic nor, bun cing gorngv mbuo nyei hinc Tin-Hungh nyei jauv naaic mbuo gauh nqaengc yiem naaic. mbuo gauh buatc, mienh gauh buatc duqv zien, hiuv duqv gorngv m'dauh lov naaic sienx Yesu mienh. Mienh mv oix longc njang nyei jauv naaic se janx-zaqc daaih yaac muonz ndamv muonz jiex. Ninh oix lungh hnoi zanc ninh mv nangc ih jaax nor nimc nyei, mv baac gauh camv mbuo hiuv duqv gorngv janx-zaqc nimc ga'naaiv se lungh muonz hnangv. Weic zuqc hmuangx, hmuangx nor mbuo hiuv duqv ba'ziouv mv buatc. Gorngv mbuo mv benx Yesu mienh nor, mbuo yiem hmuangx nor mbuo buatc haaix nyungc naaic pou-tong mienh zoux duqv nor, mbuo gorngv dauh haaix dauh yaac zoux ni, yie mbuo yaac zoux duqv nyei lorqc. Mbuo ga'sic mbuo daaih liemh mv buatc njang mv buatc longx nyei jauv yiem haaix, mbuo kungx oix hnangv ninh mbuo nor hnangv. Nor mbuo ziouc dorh mingh beiv dauh beiv dauh gorngv ninh mbuo yaac zoux, mbuo yaac zoux. Mv baac mbuo sienx Yesu daaih nor, mbuo mv zeiz hnangv nor beiv aqv. Mbuo zuqc beiv mbuo se njang, haaix ndau mv benx, haaix ndau hmuangx, haaix ndau waaic, haaix ndau hlopv nor, mbuo zuqc yiem wuov norm dorngx. Beiv hnangv ndau wuov ih jaax ziangh hoc naaiv mienh zoux ngaan bungx karaoke lorh haaix, bungx nzung, zoux muon lamh mbong, dorc mi'aqv auv mi'aqv nqox daaih lamh mbong zoux wuov. Yie mbuo Yesu mienh nor, yie mbuo yiem naaic nzunc baav yiem naaic nyei, maaih jienv dorngx yiem nyei mv baac yie mbuo mv zanc-zanc zuqc mingh lorz nyungc dorngx. Mingh naaic se ninh mbuo zoux ei hnyouv nyei jauv, mv oix longc njang. Ninh mbuo kungx oix longc hmuangx hnangv, ninh mbuo ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Oix zoux hnyouv yaac duqv nyei, oix nquin ndongc haaix yaac nquin. Haaix dauh nyei sieqv, haaix dauh nyei nqox, ninh mbuo mv gunv. Ninh mbuo nquin daaih ninh mbuo la'guaih forngx. Nor Yesu mienh nor, yiem njang nor deix naaic ninh mv zuqc zoux. Ninh kungx oix zoux horpc Tin-Hungh, ninh kungx oix zoux bun mienh zieqv duqv ninh benx Yesu mienh. Yie gorngv taux se bun mbuo zanc-zanc, mv zeiz nduqc norm ziangh hoc fai haaix zanc hnangv zoux njang, zanc-zanc zoux, aengx norm-norm ziangh hoc yaac zoux njang, weic zuqc lungh ndiev naaic hmuangx, lungh ndiev mienh naaic oix hmuangx, zoux mv oix njang. Yie mbuo zoux njang, yie mbuo zanc-zanc zuqc njang, zanc-zanc zuqc diemv ziepc yie mbuo dang njang nyei daaih gorngv zien leiz, gorngv kuv sic, tengx mienh camv. Camv dauh gorngv mi'aqv nor, yie gorngv taux gorngv baamh mienh ninh mbuo mv oix njang, ninh mbuo nzauh heix njang, ninh mbuo zoux nyei jauv naaic nzauh heix buatc duqv mengh cuotv daaih. Dangh mienh gorngv ninh mbuo, ninh mbuo mienh doqc Ging-Sou nor, nzauh heix gorngv zuqc ninh mbuo. Mienh doqc Tin-Hungh nyei waac nor, ninh mbuo haiz mv oix muangx weic zuqc naaic gorngv ninh mbuo hnangv. Mbuo baamh mienh nor, mbuo laanh laanh oix zuqc bieqc hnyouv taux gorngv Ging-Sou nyei waac nor, se gorngv maaih laanh mienh gorngv Ging-Sou nyei waac gorngv mv zuqc ninh nor, yie hnamv daaih mbuo naanh lorz, haaix dauh yaac zuqc nyei. Mv baac haaix dauh ninh goiv hnyouv zoux longx jienv mi'aqv nor, cingx ninh gorngv aqv. Mbuo daaih zoux longx jienv mingh, daaih longx aqv. Mbuo corc daaih yiem hmuangx nor daaih ziangx gorx oc. Ging-Sou naaic mv zeiz ih hnoi fiev daaih, nziouv nziouv hnoi fiev daaih bun mbuo. Ih hnoi mbuo cuotv seix daaih maaih dorngx hoqc, maaih dorngx longc, bun mbuo jangx taux naaic. Zanc-zanc zoux oc, norm-norm ziangh hoc zoux njang. Mienh daav zeix zoux waaic nyei jauv se mbuo yaac mv jangx ndongc haaix camv gorngv ndaauv nor, mbuo hnamv taux mienh zoux waaic nyei jauv mbuo seix zaangc mbuo daaih buatc nyei. Mv baac Ging-Sou gorngv nor, haaix dauh zoux waaic nor, ninh mv haih duqv yiem Tin-Hungh wuov bung, ninh mv haih duqv yiem tin-dorngh. Baulo gorngv oc, wuov Maa^laa^kai 2 zaang 1 yiemc yaac gorngv, bueix jienv coux, hnamv cuotv orqv nyei za'eix, hnamv cuotv orqv nyei sic, jiex lungh njang jiez sin ziouc mingh zoux aqv. Nyungc mienh aah, oix zuqc kouv aqv, ninh mv haih duqv longx. Yie hnamv daaih mbuo njang se longc jienv haic tengx mbuo. Maaih dauh lov nor, yie caux ninh nziaauc naaic gaax ninh wuov, yiem meih nyei maengc aqv, buangh kouv jiex nyei jauv naaic dongh haaix nzunc hnangv haaix nor nor. Ninh gorngv, maaih nzunc nor ninh mingh mbatc mbiauz, hengx jienv domh dang mingh. Mbatc mbiauz hengx jienv domh dang mingh taux ndiev ndongc-hlen naaiv dang daic mingh. Mangc mv buatc haaix nor, mbuo gorngv borngz bu'juonh njang nor wuov, mbuo mienh waac. Borngz jienv bu'juonh njang faaux jiex cie, mangc mv buatc, guaix huaax jienv faaux kouv jiex domh nzunc aqv. Ninh gorngv, Ninh gorngv ninh nyei seix kouv jiex dongh nzunc dang daic ndiev ndoqv mingh mbatc mbiauz mangc mv buatc faaux jiex cie. Yie hnamv taux dang se longc jienv haic, njang se longc jienv haic. Mbuo yiem haaix ndau yaac nduov, njang se beiv taux mbuo zoux kuv sic nyei jauv, zoux longx nyei jauv. Yiem haaix yaac longc jienv zoux longx zoux kuv sic nyei jauv, gorngv kuv waac, gorngv ziangh horngh nyei waac, se zoux dang se longc jienv haic bun mbuo lungh ndiev mienh ninh mbuo mv hiuv duqv fai ninh mbuo mv oix longc wuov mbuo yiem wuov gorngv bun mienh hiuv. Liuz nqa'haav laai wuov joux yie gorngv taux yiem tin-dorngh nyei njang naaic, njang za'gengh zien haic. Cuotv liuz Yesu maiv maaih haaix dauh haih maaih njang aqv. Zuqc zipv Yesu haih duqv mingh Tin-Hungh wuov norm dorngx, yiem wuov norm dorngx maaih njang. Laauc Yaangh Sou 22 da'hmz ninh gorngv, yangh naaiv jiex mv maaih lungh hnoi zanc ninh mbuo yaac maiv qiemx zuqc dang fai mba'hnoi ziux njang, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh oix zoux ninh mbuo nyei njang. Ninh mbuo yietc liuz duqv zoux hungh gunv taux maanc gouv maanc doic. Yie longc mv joux aac se gorngv taux Tin-Hungh wuov bung maaih njang. Mbuo baamh gen se mv maaih njang, haaix dauh yaac oix hmuangx hnangv. Mv baac yiem Tin-Hungh wuov se maaih yietc liuz nyei dang yaac mv zuqc longc. Wuov nyungc dang naaic, Tin-Hungh nyei njang naaic mv zeiz mbuo baamh mienh naaiv dang njang naaiv, mbuo bungx naaiv dang naaiv orqc. Se mv zuqc longc naaic dang, aengx longc Tin-Hungh ganh nyei dang njang ziux mbuo baamh mienh. Mbuo ih zanc ih hnoi mbuo yietc zungv sienx Yesu mienh mbuo maaih diuc hnyouv mbuo a'hneiv gorx mbuo yiem wuov tin-dorngh Tin-Hungh ganh ziux njang, mbuo yaac mv, bouh mbuo nyei dang mingh yaac mv lamh longc. Mbuo bangc Tin-Hungh nyei dang hnangv, mbuo bangc Tin-Hungh hnangv. Yie mbuo maaih lamh hnamv mbuo nyei maaih dorngx oix se weic zuqc mbuo duqv zipv dang, duqv zipv njang yiem Tin-Hungh. Mbuo mouz mienh mbuo ih zanc sienx Yesu mienh mouz mienh taux nqa'haav laai hnoi mv daan haaix dauh, dauh dauh yietc zungv duqv zipv nzengc norm dang. Tin-Hungh ganh ziux njang, Tin-Hungh mv longc mba'hnoi. Tin-Hungh ganh nyei dang njang haic. Mbuo yietc zungv sienx mienh mv ndortv buonv, mbuo yaac mv tuix gorngv yie maiv lamh hnamv. Mbuo nyei maaih lamh hnamv, mbuo nyei maaih lamh mauv se Tin-Hungh, tin-dorngh maaih yietc liuz nyei njang. Bun mbuo hiuv duqv gorngv, ndo wuov, wuov deix yaac fu saeng mbuo, gu'liepc saeng mbuo, ndo wuov, gorngv taux gengh longx haic nyei gouv bun mbuo. Liuz yie setv yie gorngv taux Tin-Hungh maaih njang mv daan ih zanc hnangv. Taux mbuo nqa'haav laai hnoi mbuo nzuonx taux Tin-Hungh wuov, Tin-Hungh ganh oix ziux njang mbuo. Liuz nor bun mbuo yietc zungv ndo wuov mbuo ih hnoi mbuo hoqc taux mbuo benx dang benx njang yiem naaiv seix zaangc, ziux hmuangx nyei dorngx, ziux mv ziangh horngh nyei sic, ziux beic ndiev nyei sic cuotv yaangh daaih, mv duqv la'kuqv. Biauv yietc zei hmuangx aqv, dang yietc zei njang. Gorngv weic dang mv nangc njang, mv baac loz-hnoi zanc nor mbuo nanv buatc mv njang, mv baac lungh muonz yie haaix ndau maaih sic, yie haaix ndau maaih hlopv, yie haaix ndau maaih mv ziangh horngh nyei dorngx nor, yiem wuov ziouc mbuo nyei dang njang aqv. Yiem wuov ziouc mbuo nyei aengv cuotv nyei jauv ziouc hinc cuotv daaih. Laengz zingh oc. Yie gorngv deix wuov, yie hnamv daaih, yie gorngv camv nor yaac camv mi'aqv. Ziangh hoc jiex go, gorngv mbuoqc naaiv hnangv oc. Laengz zingh. Laengz zingh, laengz zingh oc, laengz zingh oc, zanc-zanc fin-saeng aengx duqv dorh mbuo daaih juangc jienv mangc aengx maaih ziex norm nyungc zeiv fai ziex doqc Ging-Sou nyei waac daaih dengv aengx bun mbuo buatc taux. Gorqv-kaeqv zanc fin-saeng gorngv, njang naaic mv zeiz njang dangh baav oc. Njang mbuo zoux dang zoux njang naaic, oix zuqc zanc-zanc, zanc-zanc ziux jienv njang. Mv zeiz lorz qangx ziux njang hnangv. Mbuo daaih benx dang, mbuo daaih oix zuqc zanc-zanc ziux njang jienv yiem. Mv deix gorngv hnangv mbuo-tong orqc, maaih deix mienh nor, oix zanc-zanc hnamv jienv zoux, bingx jienv zoux beic ndiev nyei jauv, zoux waaic nyei jauv, pienx mienh nyei jauv, luv mienh, limc ga'naaiv fai zoux pa'li pa'laaix. Mv baac mbuo benx sienx Tin-Hungh mienh, mbuo benx njang nor, oix zuqc zanc-zanc ziux nziang se oix zuqc zanc-zanc lorz qangx zoux kuv sic. Zanc-zanc lorz qangx zoux kuv sic ga'kaeqv. Mv zeiz gorngv daan wuov leiz-baaix dorngh ziux njang nzuonx daaih biauv nor hmuangx mi'aqv, mv zeiz oc. Zuqc njang, yiem biauv haic njang, huaav leiz-baaix dorngh haic njang, dorng zuangx mienh yaac zuqc ziux njang. Mv maaih mienh dorng zuangx mienh maaih ganh nduqc dauh mv baac daaih oix zuqc ziux njang, maaih ganh nyei njang mi'aqv. Dauh baav nor se, o, douc baav njang douc baav hmuangx nor, hnangv jangx fin-saeng gorngv nor mv tong daaih, zuqc yietc liuz njang. Benx aqc nyei lorqc laaih, aqc nyei lorqc. Mv zeiz hungh hec oc. Zoux, yie hiuv duqv gorngv zoux njang nyei jauv, mbuo yangh njang nyei dorngx oc, aqc nyei, mv baac tov Tin-Hungh tengx oc, tov Tin-Hungh tengx. Hnangv se jangx laaih yie haiz ndau wuov, gu'nyuoz fin-saeng gorngv, zoux kuv sic, aengx caux simv waaic nyei jauv, waaic nyei sic. Naaiv yie haiz, yie daaih hnamv laah, zoux kuv sic caux simv waaic nyei sic naaic, haaix norm dorngx gauh aqc? Simv waaic nyei sic aqc fai zoux kuv sic aqc fai? Yie hnamv daaih i nyungc zungv daaih fih ndongc aqc nyei. Zoux kuv sic yaac za'gengh aqc nyei. Simv waaic nyei sic yaac za'gengh aqc nyei. Yiem wuov dauh mienh se maaih haaix nyungc seix ninh nyei maengc, maaih haaix nyungc nitv fatv ninh, dauh baav naaic mv haih simv waaic nyei sic laah. Haih simv, gengh aqc duqv simv gorx. Mv baac se gorngv mbuo mv haih simv nor, mbuo mv haih ziux njang. Dauh baav nor, zoux kuv sic mv baac za'gengh aqc gorx mv haih zoux kuv sic, mv haih zoux kuv sic duqv. Yietc daaih daaih nor mv fih hnangv. Nor tov Tin-Hungh tengx mbuo lorqc, tov Tin-Hungh tengx mbuo. Nor zien-zien hnangv jangx gu'nyuoz fin-saeng gorngv nyei, haiz duqv zipv Tin-Hungh nyei eix naaic duqv zipv, hnangv janx gorngv waac gorngv duqv zipv พระพร, haiz duqv orn hnyouv haic orqc. Hoqc zoux kuv sic yaac simv waaic nyei sic. Maaih i nyungc mbuo zuqc simv. Hnangv jangx wuov, da'zoix fin-saeng naaiv gengh gorngv nyei waac naaiv laic hoc. Hmuangx nyei dorngx se daaih qiemx njang. Njang nyei dorngx nor zungv nangc qiemx njang. Loz-hnoi zanc maiv dauh buov dang, la'muonz zanc lorz dang aqv. Mbuo zuqc hnangv nor, hmuangx nyei dorngx mbuo zuqc zoux njang. Naaiv norm baamh gen caux maaih hmuangx nyei dorngx camv, mbuo cingx daaih zuqc zoux njang. Mbuo mienh haih lorz, maaih lorz duqv jauv. Hnangv ndau wuov, njang naaic ziux jauv hnangv yie fuqv fin-saeng nor gorngv, njang naaic ziux jauv. Mbuo mienh haaix dauh lorz taux buatc yangh jienv daaih lorz buatc Ziouv Yesu oc laah. Nor setv mueiz oc, oix bun fin-saeng mbuo gorngv deix waac orn hnyouv taux lengc jeiv nyei orqc, dongh wuov ziux njang, zoux njang liuz ziux njang cuotv liuz zuqc ging-borqc nyei mienh oc, lengc jeiv nyei mbuo haiz orqc, hnangv yiem Laauh deic, Janx-Zei Guoqv fai yiem zinh norm guoqv, bung ninh mbuo box mbuox mienh gorngv ninh mbuo sienx Yesu, ninh mbuo ziux njang, ninh mbuo zuqc laangz zong mienh ging-borqc, zoux hoic mv bun zunc cuotv laangz caeqv biauv, mv bun ndeic ninh mbuo zoux, mv bun lingh ninh mbuo zoux, lingh deic zoux. Mienh muoz, tov fin-saeng mbuo gorngv deix naaiv deix waac dongh orn hnyouv taux naaiv deix mienh muoz dongh ninh mbuo zoux njang nyei ziangh hoc ninh mbuo zuqc ging-borqc nyei liuz aengx oix gunv aengx orn hnyouv ninh mbuo, gunv ninh mbuo duqv aengx zoux jienv njang mingh. Weic zuqc mbuo zoux njang mbuo daaih benx njang mbuo mv haih, mbuo benx njang mbuo benx dang mbuo mv haih gorngv mv ziux njang, mbuo daaih oix zuqc ziux njang orqc. Hnangv naaic nor liuz, dongh mbuo ziux njang nyei ziangh hoc dongh mbuo zuqc ging-borqc mv deix, tov Tin-Hungh ganh orn hnyouv taux naaiv deix orqc, mienh muoz dongh mbuo duqv zipv fienx nyei. Liuz da'nyeic orqc, bun mbuo aengx gorngv waac orn hnyouv deix dongh mbuo hungh hec nyei ziux njang mv baac mv kangv ziux njang wuov deix orqc, gorngv deix dien waac orn hnyouv setv mueiz yiem naaiv bun mienh muoz mbuo zoux njang mbuo daaih oix zuqc ziux njang weic haih bun mienh duqv buatc mbuo orqc njang yiem mbuo nyei maengc cuotv orqc. Hnangv nor tov yie fuqv fin-saeng aengx setv mueiz naaiv gorngv deix dien orn hnyouv waac orqc. Jangx duqv haiz kaeqv fin-saeng gorngv taux gorngv nduov, maaih Yesu mienh camv nyei maiv ziux njang, maiv nduov zoux nyungc zeiv. Yie hnamv, yie oix tov gorngv deix dien naaiv ndaangc, gorngv bieqc se yie hnamv daaih weic zuqc ninh mbuo maiv zeiz goiv hnyouv sienx Yesu, maiv zeiz goiv hnyouv guangc zuiz sienx Yesu nyei aqv. Ninh mbuo sienx Yesu naaic ninh mbuo guangc ndutv mienv hnangv, biaux mienv hnangv. Fai ni ninh mbuo sienx Yesu gan diex maac la'haaix, fai gan ganh dauh hnangv, fai sienx Yesu qiemx zuqc Yesu beu ninh mbuo, cui ninh mbuo hnangv nor hnangv. Zoux gau mbuo goiv hnyouv guangc zuiz oc, weic zipv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv nor, yietc zungv naaic zungv daaih nduov nzorng zuiz nyei aqv, oix zoux puix Tin-Hungh nyei aqv. Hnangv nor, nduov oix puix Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh oix heuc ninh mbuo benx. Liuz ninh mbuo haiz a'hneiv gorx duqv Tin-Hungh orn ninh mbuo daaih benx njang nor, ninh mbuo ziouc za'gengh dau Tin-Hungh nyei za'eix dongh duqv orn ninh mbuo benx njang wuov. Ninh mbuo haiz naaic zinh zinh naaiv taaih Tin-Hungh nor, ninh mbuo gengh zoux aqv nyungc. Se gorngv nduov mbuo, nduov sienx Yesu weic duqv, oix duqv Tin-Hungh cui fai sienx Yesu weic biaux ndutv mienv nor, mbuo corc se maaih loz-maengc, nduov mv kangv goiv, mv kangv tiuv nor, mv haih zoux njang oc. Benx nduov, benx mv zoix yungz daaih Yesu mienh nyungc, maiv hnyouv njang hnangv nor naaic, se benx jaav nyei Yesu mienh oc. Se daaih mbuo buatc taux gorngv ga'nyiec mienh zuqc gorngv nduov sienx Yesu hnangv nor, nor gengh mv yaauc aqv, mv zungv daaih duqv njang. Ok, a'hneiv haic duqv haiz taux mienh muoz dongh wuov zipv Tin-Hungh daaih yiem nduov wuov ging-borqc nyei dorngx, ging-borqc nyei qangx, liuz nduov wuov zuqc ging-borqc, zuqc mienh zoux doqc. Naaiv se nduov wuov maiv, leiz se, Janx-Taiv waac gorngv ไม่น่าแปลกใจ leiz se nduov wuov maiv haaix nyungc, mv zeiz nduov wuov, naaiv se pou-tong nyei jauv nor, mbuo sienx Yesu, mbuo zuqc mienh ging-borqc se pou-tong nyei jauv. Naaiv janx caux zoih fin-saeng gorngv nor, mbuo yiem njang naaic hmuangx nzorng mbuo. Mbuo yiem njang naaic hmuangx nzorng mbuo. Liuz ninh mbuo mv oix ninh mbuo nyei sic nqaengc cuotv hnangv naaic, ninh mbuo daaih nduov wuov maiv a'hneiv mbuo zoux nyei sic. Maaih deix mbuo zoux nyei sic, zoux kuv sic naaic, nqaengc jienv ninh mbuo fai nduov wuov gox jienv ninh mbuo nyei. Ging-Sou gorngv gox jienv ninh mbuo. Nduov wuov cingx daaih zoux bun nduov wuov mbuo zuqc nduov wuov mienh nzorng mbuo. Mv baac Ziouv Yesu orn hnyouv mbuo gorngv mbuox mbuo ndaangc mi'aqv, gorngv nduov wuov mbuo gan Tin-Hungh nyei mienh aeqv, nduov mbuo zuqc nzorng. Mv zeiz ninh mbuo nzorng mbuo, ninh mbuo nzorng mbuo nyei Ziouv Yesu, ninh mbuo cingx daaih nzorng mbuo aqv. Hnangv nor, nduov wuov laaix mbuo ndaam Yesu nyei mengh, ninh mbuo cingx daaih nzorng mbuo. Hnangv naaic, mbuo hnangv nor zoux, mbuo zuqc guangc zuiz bun ninh mbuo liuz daux gaux weic ninh mbuo. Mv zeiz jauv win fai nduov wuov doix-dekc. Mbuo ziux njang naaic mbuo mv jauv win fai mbuo mv doix-dekc liuz mbuo daux gaux weic ninh mbuo, zoux longx bun ninh mbuo. Hnangv nor, hinc Tin-Hungh nyei hnamv bun ninh mbuo. Liuz mbuo zoux longx hingh hingh waaic nyei jauv, naaiv benx yietc norm njang. Hnangv Ziouv Yesu nor, Ziouv Yesu yaac zoux longx hingh waaic nyei jauv. Hnangv naaic, mv dungx tuix bouh oc, mienh muoz. Nduov wuov mbuo dingc hnyouv daaih gan Ziouv Yesu naaiv, mbuo dingc hnyouv daaih zoux njang. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo yiem jienv hmuangx nyei dorngx, hmuangx nyei mienh, nduov wuov mbuo zoux nyei sic mv doix ninh mbuo daaih, ninh mbuo mv haih hnamv mbuo, mbuo za'naaic japc zuqc ninh mbuo mingh. Mv baac mbuo daux gaux tov Tin-Hungh tengx ninh mbuo, nduov wuov haih duqv maaih norm hnoi bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei hnamv, liuz mbuo aengx longc mbuo nyei qangx hinc hnamv bun ninh mbuo. Gorngv mbuo doix-dekc ninh mbuo, mbuo aengx zoux doqc caux ninh mbuo, mbuo aengx nzaeng caux ninh mbuo, mbuo aengx zoux win-wangv caux ninh mbuo nor, mbuo mv haih dorh ninh mbuo daaih buatc njang haaix nyungc. Mbuo caux ninh mbuo dongh haaix nyungc yaac nyungc. Maaih deix caux jienv ga'nyiec mienh nzaeng wuom, nzaeng ndeic la'haaix, nzaeng ndeic jaaix la'haaix, gapv-jaaix la'haaix naaic, ciouv gau liemh maiv kangv yietc dauh aqv. Yaac corc gau, mbuo mv haih zoux zingh ginx aqv. Mbuo za'naaic benx nduov Yesu mienh, maaih ciouv haic nyei Yesu mienh. Ndortv mbuo dauh yietc deix mv duqv. Mbuo cuei haaix dauh yaac mv duqv hnangv nor, nduov mbuo zoux henv naaic, mbuo mv haih hinc hnamv. Yesu siev ganh weic ganh dauh, liuz maaih noic diev nyaangc ganh dauh, dongh ninh mbuo mv gaengh hiuv nyungc. Hnangv Yesu gorngv nor, tov Zaangc Diex guangc ninh mbuo nyei zuiz, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv nyungc. Naaiv mbuo hnangv nor zoux nor, mbuo haih duqv benx njang bun lungh ndiev mienh nyei. Hnangv nor oc. Se gorngv deix mbuo naaiv, ninh mbuo ganh dauh fin-saeng aengx ganh diuc jauv. Laengz zingh oc. Hnangv guv liemh fin-saeng setv mueiz aengx jaa deix fai orn deix mienh muoz bun mbuo haih zoux njang oc. Koi dangh maiv oc. Yie yaac jangx taux ndau wuov hnangv Yauh Fuqv fin-saeng gorngv nor lorqc, ndau wuov mbuo sienx Yesu daaih, mbuo buangh kouv buangh aqc nyei jauv naaic se mv zeiz peix fuqv nyei jauv aqv, benx pou-tong orqc. Liuz ndau wuov mbuo jangx taux yiem loz-ngaengc waac maaih Ndaa^ni^en zuqc zoi bieqc nda'maauh njoh. Ninh nyei buo dauh a'nziaauc doic zuqc zoi bieqc ndau wuov domh nzox kuotv. Naaic yie se weic zuqc ninh mbuo souv wuonv nyei weic Ziouv Yesu, weic Tin-Hungh nyei mbuox. Ninh mbuo oix ziux Ziouv Yesu nyei njang. Ninh mbuo hnangv nor souv jienv naaic zuqc diev kouv, mv baac ninh mbuo mv nzauh daic, ninh mbuo yaac hiuv duqv gorngv Tin-Hungh goux ninh mbuo nyei. Ninh Ndaa^ni^en nyei doic gorngv nyei waac yie gengh peix fuqv gau haic, yie haiz a'hneiv gau. Ninh gorngv mbuox wuov dauh hungh diex nyei mienh gorngv, mbuox hungh diex gorngv, O hungh diex, yie mbuo mv zuqc weic naaiv jaiv yie mbuo nyei sin lorqc. Se gorngv yie mbuo sienx Tin-Hungh, wuov dauh Tin-Hungh naaic ninh haih njoux ninh, ninh maaih lingc njoux yie mbuo nyei. Se gorngv ninh oix njoux nyei, ninh njoux zuqc cuotv. Mv baac se gorngv ninh mv njoux, O Tin-Hungh, O hungh diex, yie mbuo maiv zuqc ei meih nyei waac. Se gorngv Tin-Hungh mv njoux yie mbuo nor, meih oix zoi bun douc buov ceix ninh yie mbuo daic yaac duqv nyei. Ninh mbuo nyei sienx fim ndongc naaic. Ndau wuov mbuo jangx taux cuotv Baulo mbuo ndau wuov Yesu nyei 12 dauh gong-zoh yietc zungv yaac zuqc hoic taux daic cuotv liuz wuov Yo^han hnangv. Baulo yaac zuqc Lomaa Janx hngaqv ninh nyei jaang ndutv. Dongh naaic gitv lungh ndiev nyei Yesu mienh maaih camv nyei, ninh mbuo zuqc hoic kouv gau mv fungc aqv. Ninh mbuo nyei jaa-dingh jaa-dorngx, ninh mbuo nyei lingh ndeic yaac maaih camv gau hnangv ih zanc ndau wuov Laauh deic, Ga'zei deic nyei guoqv nyei, zuqc mienh muoz doic zorqv mbuo nyei biauv zunc mbuo cuotv yaac maaih, zorqv mbuo nyei nyungc-nyungc mbuo maaih nyei zorqv nzengc yaac maaih. Ninh mbuo mv daan mbuo naaic, ninh mbuo zorqv liuz ninh mbuo dorh ninh mbuo mingh guaengx wuov ndau mienh camv mangc Janx ndiqv mbaan ndiqv mborn nyei dorngx liuz bun nda'maauh mingh borngz ninh mbuo, ngaatc ninh mbuo nyanc hnangv nor. Mbuo gorngv taux naaic deix jauv naaic se maaih zorng-zengx nyei, se za'gengh zien nyei Yesu mienh naaic za'gengh maaih ziex dorh za'gengh kouv haic. Maaih deix yaac mv zuqc buangh yaac maaih nyei. Liuz mbuo buangh aengx mv kouv fai kouv gau maiv dorngx gorngv lorqc. Ga'mienh ganh buangh nyei, ga'mienh ganh hiuv duqv gorngv naanc zingh ndongc haaix ndo, mv baac mbuo jangx jienv gorngv Yesu gorngv heuc mbuo sienx taux daauh, mbuo ziouc duqv ziangh maengc nyei ningv. Naaiv za'gengh dongh jaaix haic, dongh wuov mbuo baamh gen nyei zinh nyaanh maaic mv duqv nyei ningv, mbuo nyei lingh ndeic haaix nyungc tiuv mv duqv nyei ningv, dongh wuov mbuo nyei ziangh maengc wuov. Naaiv oix orn dauh dauh mienh muoz-doic nyei hnyouv, mv gunv buangh haaix nyungc yaac baac, tov sienx wuonv. Maaih deix haih caux mbuo nyei doic jiu tong caangh laangh, meih orn nyei hnyouv, orn meih nyei hnyouv lengc jeiv nyei. Se gorngv maaih deix se mv maaih doic fai nor, hnangv ih zanc naaiv maaih, yie haih bieqc naaiv Facebook, haih bieqc Messenger camv nyei, maaih Giduc mienh camv norm dorngx haih bieqc naaiv daaih daux gaux weic laanh yaac duqv, orn hnyouv duqv. Mv baac setv mueiz se hnangv naaiv lorqc, ndeic mbuo tov Tin-Hungh tengx jienv haih souv duqv wuonv, sienx Yesu taux daauh duqv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh guei liemh fin-saeng oc. Zanc-zanc fin-saeng aac, setv mueiz oc, aengx maaih deix hnyouv jaa deix yiem setv mueiz. Yie baac daaih borqv joux i dauh fin-saeng gorngv baac hnangv wuov, yie mbuox Janx-Lauv mienh muoz, Janx-Zei mienh muoz wuov, m'nziex haih Ging-Sou hnangv jangx fin-saeng gorngv nor, deix jauv liuz mv baac yie gorngv taux mbuo baamh mienh nyei, baamh mienh nyei oix, baamh mienh nyei za'eix nor, mbuo buangh mv deix hungh jaa mv bun mbuo sienx Yesu fai oix zorqv mbuo cuotv, mbuo nyei nqox, mbuo nyei auv oix zorqv mbuo cuotv aqv, mbuo gorngv longx nyei mbuox ninh mbuo, zoux suonc hnyouv, dongh jangx fin-saeng gorngv oc liuz aqv, meih aengx maaih nyungc yie mbuox nyungc meih, meih oix zuqc gorngv mbuox ninh gorngv yie mbuo sienx Yesu mv baac corc zoux longx hnangv, mv zeiz zoux waaic nyei aqv. Meih zuqc caux ninh gorngv, caux ninh mbuo gorngv, mbuo sienx Yesu, mbuo sienx nyei jauv mv doix hnangv, mv baac mbuo nyei hnamv gorx hnamv youz, hnamv hungh jaa, muangx hungh jaa naaic, yie mbuo Yesu mienh corc gauh muangx, gauh horpc, gauh nduov zoux longx nor, mbuo caux ninh mbuo caangh laangh mv deix jauv ninh mbuo mv qiex jiez mbuo saah hnangv daaih. Ninh mbuo, mbuo dorh dengc nor ninh mbuo yaac oix dorh dengc aqv. Se gorngv mbuo gorngv longx nyiemc dorngc, nyiemc gorngv mbuo sienx Yesu naaic longx, sienx Yesu naaic corc mv henv mienh, mv nzaeng jaax, mv mborqv jaax, zoux longx nyei jauv nor, yie haiz wuov dauh Yunh Hiaang fin-saeng ninh gorngv taux ninh mbuo duqv nzunc. Yie haiz kuv nyungc zeiv nor, yie zuqc naaiv gorngv dien wuov ninh gorngv taux ninh mbuo mbenc jienv jiex Yesu cuotv seix zimv aqv, mbenc ziangx aqv, gorngv dunx ziangx hnoi aqv. Ziex dauh fin-saeng yaac daaih aqv. Ninh mbuo jiez gorn zoux leiz-baaix nor, janx-baeng daaih taux, mv bun ninh mbuo zoux. Nor ninh mbuo gorngv ih zanc yie gorngv mv deix jauv bun janx-baeng muangx. Yie mbuo zoux longx hnangv, mv zeiz zoux waaic ziouh dingh, yaac mv nzaeng guoqv, mv zeiz zoux haaix nyungc zoux longx nyei jauv, sorc gauh suonc mbuo pou-tong nyei leiz. Gorngv liuz nor, muangx daaih gorngv gauh camv naaic lorqc, yie gorngv mv nzengc mv baac se domh diuc leiz hnangv liuz aqv. Wuov deix janx-baeng zinh naaic suonc hnyouv mingh caux ninh mbuo yiem wuov zoux leiz-baaix liuz aqv, caux ninh mbuo yiem wuov nyanc hnaangx. Ninh gorngv, mbuo gorngv longx norm daaih, ziouc maaih longx hnangv nyei. Yie gorngv se bun za'eix nduov mbuo, nduov sienx Yesu daaih zuqc mienh zoux doqc, zuqc auv zoux doqc, zoux nqox, zuqc nqox zoux doqc fai hungh jaa zoux doqc naaiv mbuo caux ninh mbuo caangh laangh, caux ninh mbuo gorngv. Aengx maaih camv kang nyei lorqc, nduov yiem Janx-Laauv deic-bung, Janx-Zei deic-bung, maaih camv norm dorngx ninh mbuo gorngv ninh mbenc jienv zoux leiz-baaix nor, hungh baeng daaih taux, mv bun ninh mbuo zoux nor. Ninh mbuo gorngv horpc liuz janx-baeng corc yiem wuov tengx ninh mbuo zuov yaamv, corc zuov jienv ndau loz-aanx, zoux ziangx ninh mbuo corc zoux jienv nyanc loz-aanx liuz, wuov jiex wuov, wuov dauh, kuv ninh mbuox wuov dauh fin-saeng yiem wuov jiex wuov, mbuo buang sieqv sorngx ba'naac wuov jiex gapv-jaaix wuov dauh nyei ga'naaiv hiaang, ba'hnyangx cie zong ninh dorn wuov. Yunh Luangh fai? Yunh Luangh, o, Yunh Luangh. Ninh yaac gorngv taux ninh mbuo laangz naaic, wuov jangx zoux sienx Yesu daaih zoux leiz-baaix naaic, janx-baeng daaih zunc biaux duqv cuotv deix, biaux biaux mv cuotv zuqc faaux nzoih mbuox. Nqa'haav janx-baeng naaic muangx daaih daaih go nyei, yaac zuqc nyanc loz-aanx nyei nor, ninh mbuo za'naaic caux janx gorngv gorngv horpc liuz, bun ninh mbuo zoux leiz-baaix liuz caux ninh mbuo nyanc loz-aanx lorqc haaix. Za'naaic zuoqc mingh. Janx-baeng yaac daaih nyei, daaih daaih goux ninh mbuo hnangv, mv mangc mv zeiz daaih hemx ninh mbuo nyei aqv. Zanc yie gorngv norm zeiz naaiv se gorngv taux mbuo baamh mienh nyei eix naaic, mbuo mv dungx doix-dekc ninh mbuo liuz mbuo zoux suonc, zoux ziangh horngh, zoux longx nyei jauv, gauh longx ninh mbuo pou-tong mienh zoux hnangv. Mbuo sienx Yesu yaac mv zeiz zoux waaic nor gorngv nor, dorngx bieqc hnyouv nyei hnangv lorqc. Yie tov share mbuo naaiv oc, gorngv mbuo naaiv. Nor laengz zingh oc, laengz zingh oc, weic ih muonz mbuo nyei ziangh hoc yaac jiex deix liuz, mbuo yaac duqv muangx hoqc hiuv nyei laengz jeiv nyei. Mbuo ih muonz oc, duqv hoqc naaiv norm hoc dauh oc. Yesu mienh se beiv njang mienh muoz, tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo oc. Mbuo dauh dauh da'yietv mbuo maaih Ziouv Yesu zoux njang, Ziouv Yesu, mbuo sienx liuz Yesu mbuo yaac benx njang, mbuo yaac zuqc ziux njang cuotv mingh oc. Laengz zingh setv mueiz nyei waac, orn hnyouv nyei waac, nyungc zeiv liuz setv mueiz yiem naaiv norm ziangh hoc yie maaih mienh muoz duqv jiu tong daaih gorngv taux daux gaux nyei hoc dauh nor, yie longc deix dien naaiv norm ziangh hoc daux gaux weic mbuo nyei mienh muoz oc. Hnangv naaic nor liuz, fin-saeng yie tov aengx jaa joux. Jaa taux jang yaac fuqv fin-saeng gorngv taux nzaeng nda'nqenx nyei jauv hnangv lorqc liuz, yie naaiv norm dorngx bun mbuo naaiv gengh haiz maaih deix gengh haiz mv kuh yiem yietc deix weic zuqc maaih deix za'gengh mv zeiz pou-tong nyei jiu-baang doic aqv, mv baac maaih deix gengh zunh kuv fienx nyei mienh corc aengx nzaeng nda'nqenx. Mv zeiz gorngv nduov laaix mbuo sienx Yesu wuov, zuqc mienh nzaeng mbuo nyei fai zuqc mienh zunc mbuo guangc fai, mv baac ganh caux Giduc mienh naaiv caux Giduc mienh aengx nzaeng naaiv za'gengh mv haih ziux njang yietc dangh aqv liuz, oix nduov oix tov, se gorngv haaix dauh buangh jiex naaiv tov meih hnamv longx deix. Liuz tov Tin-Hungh tengx meih haih zoux horpc mingh wuov douc, mv dungx mauv baamh gen nyei diqv dien naaic mbuo yaac oix zuqc nzaeng taux hingh naaic mbuo nyei zingh nyeic za'gengh yiem tin-dorngh gengh maaih orqc dongh bouc ndau. Laengz zingh oc mbuo naaiv. Yie camv joux, yie camv joux, yie gorngv taux jang mbuo gorngv taux zanc-zanc, zanc-zanc ziux njang wuov, maaih dauh nor, nduov mbuo zoux bieiv nyei dorh jiu-baang mienh lorqc. Ninh, yie mangc nor hnangv jaax ninh mv zanc-zanc ziux njang, mv norm ziangh hoc nor, ninh caux hmuangx doic nor ninh zoux ciouv nyei, zoux cunv nyei liuz aqv, maaih nduov fin-saeng doic heuc daaih lorz ninh nor, ninh dau waac la'haaix, ninh dau ciouv nyei laaix zoux, ninh hatc duqv njiec nyei mienh nyei. Liuz dangh ninh muangx daaih, longx muangx daaih, muangx daaih, wuov mv zeiz mbuo hatc nyei mienh nor, ninh za'naaic tiuv ninh qiex, tiuv ninh hnyouv daaih caux fin-saeng gorngv waac nor, yie longx muangx nor, hnangv jaax jangx mbuo gorngv joux waac ndortv zuqc nyungc fingx-fingx nor, wuov mv zanc-zanc ziux njang. Mingh zoux fin-saeng ziouc zunh doz nor longx gorngv, mv baac caux ninh hmuangx doic nor, haaix zanc yaac ciou-ciouv nyei. Liuz nor caux mienh muoz doic aac, mv zeiz zunh doz ziouc nor ninh daaih ciou-ciouv nyei, daaih mv nangc zoux longx bun mienh nyei. Yie gorngv taux wuov joux lorqc, zanc-zanc oix zuqc zoux longx ziux njang. Ok, naaiv norm ziangh hoc yie daux gaux weic dangh naaiv deix mienh muoz oc, jangx orqc, ninh mbuo setv mueiz ninh mbuo bun nqoi daaih. Lengc jeiv nyei orqc, daux gaux weic naaiv dauh dorn orqc, wuov lengc jeiv nyei mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih hnyangx maaih buo dauh mienh orqc, mbuo Iu-Mienh yiem naaiv Taiv deic fungx maengc liuz mingh doqc Ging-Sou yiem Pa'yau Ging-Sou horqc orqc, maaih i dauh sieqv caux dauh dorn orqc, maaih i dauh sieqv se yiem ndiev Korng Laan nyei jiu-baang, yiem ndiev Korng Laan jiu-baang daaih liuz, maaih dauh se yiem Laav Sipv jiu-baang. Yaac lengc jeiv nyei daux gaux weic mbuo buo dauh, aengx caux jienv naaiv dauh dorn heuc Tana wuov, ninh se ninh ganh maaih deix hnyouv nzauh baengc liuz aqv, maaih qangx ninh bueix nangc njormh orqc, nor daux gaux weic dauh caux jienv Qom Bun Nutv oc. Jangx ninh gorngv taux ninh ganh nor longx aqv, mv baac ninh nyei fu'jueiv caux ninh jangc dorn se jangx duotc cuotv daaih nor orqc, wuov taux COVID. Liuz jangx ninh aengx gorngv taux fiev daaih gorngv daux gaux weic ninh nyei youh ong, youh ong naav qai orqc, yiem Meiv Guoqv orqc, heuc Uv Seng nor orqc, paaix yietc nyungc hnyouv norm beiv yie mangc liuz la'kuqv mingh aeqv, paaix mba'nziu nor orqc. Caux jienv jangx orqc, wuov naaiv zoih dorh orqc, yiem wuov jiex Namx Lakv Daiv wuov ninh duqv heuc daaih gorngv taux maaih yietc dauh dorh orqc, heuc Muangx Guangv dorh yiem Namx Paan Laangz orqc, ninh oix sienx Tin-Hungh nor orqc, nor mbuo yie oix daux gaux weic naaiv deix orqc, weic bun ninh mbuo haih duqv Tin-Hungh ganh dorh jienv naaiv dauh Muangx Guangv dorh orqc, bun ninh yaac koi hnyouv daaih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh gengh. Laengz zingh Tin-Hungh oix daaih taux naaiv mungv naaiv bung, zanc-zanc haiz maaih mienh oix sienx Tin-Hungh, oix sienx Tin-Hungh yaac maaih mienh daaih sienx Tin-Hungh, zanc-zanc maaih mienh daaih sienx Tin-Hungh orqc. Naaiv benx longx haic nyei, longx haic nyei fienx yaac tov mienh muoz daux gaux weic orqc, maaih buonc daux gaux weic. Nor yie, nor yie daux gaux weic deix mienh muoz ganh dauh ba'hemv buatc haaix dauh haah. Maaih mbuo naaic houv laah. Hnangv nor mbuo gapv hnyouv daux gaux orqc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng yietc taaih meih oc. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv yie mbuo ih muonz biaa dauh duqv yiem naaiv buangh doic juangc jienv njaaux Ging-Sou nyei waac gorngv taux yie mbuo sienx meih nyei mienh se beiv njang ziux bun taux lungh ndiev mienh. Tov Tin-Hungh ganh tengx yie mbuo tipv qaqv yie mbuo, bun yie mbuo za'gengh haih benx Tin-Hungh nyei njang ziux aengv taux lungh ndiev mienh oc. Ziouv aac, Ziouv laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoc dongh ninh mbuo duqv bieqc daaih caux jienv yie mbuo duqv hoqc hiuv, duqv muangx, duqv haiz. Ziouv aac, laengz jeiv nyei yie mbuo weic ih hnyangx yie mbuo gengh a'hneiv haic dongh maaih Iu-Mienh fingx ing dongh yiem naaiv Taiv deic ninh zuqc zorqv maengc fungx bun Tin-Hungh weic mingh doqc Ging-Sou, weic zuqc jiex daaih lauh ndaauv deix maiv nangc maaih mienh oix fungx maengc doqc Ging-Sou. Tov meih ganh dorh jienv naaiv deix i dauh sieqv caux yietc dauh dorn. Laengz jeiv nyei jangx taux naaiv dauh dorn se ninh ganh maaih deix hnyouv nzauh baengc, caux jienv lungh muonz ninh bueix mv nangc njormh fai hnangv jangx maaih hnyouv daaih zoux ninh daaih morh linh daaih ging borqc ninh. Ziouv aac, yie mbuo tov Tin-Hungh ganh tengx ninh, bun ninh haih bangc Ziouv Yesu, bangc Tin-Hungh nyei qaqv tengx ninh, bun ninh haih hingh jiex naaiv deix zungv seix hnyouv nyei jauv fai bun buangh nyei jauv oc. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei jangx taux naaiv dauh Qom Bun Nutv ninh ganh lengc jeiv nyei gorngv taux ninh nyei m'jangc dorn caux ninh fu'jueiv dongh jangx buatc benx COVID daaih. Tov Tin-Hungh ganh fih hnangv nyei zorc ninh mbuo, tengx ninh mbuo, haih bun ninh mbuo yaac haih siepv-siepv nyei haih duqv longx faaux. Jangx taux Uv Seng ninh nyei youz ong yiem Meiv Guoqv paaix mba'nziu wuov yaac tov Tin-Hungh ganh tengx zorc bun janx-mor paaix liuz paaix jangx an jienv yaac fih hnangv nyei tov Tin-Hungh ganh sung Tin-Hungh nyei buoz, maaih qaqv maaih maaih buoz maaih zorc. Yie mbuo hiuv duqv gorngv orv ziangh orv se Tin-Hungh ganh bun yietc zungv nyungc-nyungc sin zaangc mbungv ziangh mbungv se Tin-Hungh ganh zoux zorc zeix daaih hnangv naaiv nor. Yie mbuo bangc meih jouh meih kaux meih oc. Ziouv aac, Ziouv, tov meih ganh tengx dorh jienv jangx taux yie mbuo a'hneiv haic yie mbuo zanc-zanc yiem naaiv mungv naaiv deic yie mbuo haiz fienx zipv fienx maaih mienh zanc-zanc oix juangc daaih lorz Ziouv Tin-Hungh. Hnangv lengc jeiv nyei naaiv dauh Muangx Guangv dorc ninh yiem Namh Paan ninh yaac oix koi hnyouv, oix hiuv Tin-Hungh, oix muangx Tin-Hungh yaac oix daaih sienx kaux Ziouv. Tin-Hungh Ziouv aac, tov meih ganh dorh jienv naaiv deix mienh muoz gorx-youz dorh muoz ziex dauh dongh ninh mbuo ngorc lorz njang bun ninh mbuo za'gengh haih duqv zipv njang bieqc taux ninh mbuo maengc, duqv zipv njoux en, duqv zipv Yesu bieqc taux ninh mbuo maengc. Laengz zingh oc. Tov meih ganh ceix en ceix fuqv bun yietc zungv dongh yie mbuo tov meih nyei daux gaux nyei waac, tov meih ganh dau yie mbuo daux gaux waac. Tov meih ceix en ceix fuqv bun yietc zungv yie mbuo biaa dauh yiem naaiv dongh maaih buonc fu-sux meih. Tov meih ganh bun qaqv bun cong-mengh yie mbuo weic aengx haih maaih qaqv fu-sux jienv meih mingh. Ceix en ceix fuqv bun yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz dongh ninh mbuo duqv bieqc daaih muangx, hoqc hiuv yaac bun ninh mbuo duqv hiuv liuz, haiz liuz yaac haih ceix ninh mbuo maengc, bun ninh mbuo fih hnangv nyei aengx benx njang ziux cuotv taux lungh ndiev mienh oc. Yie mbuo laengz zingh meih, ceng taaih meih. Naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Ok. O laah, laengz zingh oc, laengz zingh meih tengx daux gaux meih ziex dauh. Laengz zingh fin-saeng mbuo ih muonz mbenc duqv Ging-Sou longx haic, benx Tin-Hungh nyei njang, benx Tin-Hungh nyei dang. Jiex daaih nor leiz-baaix mbuo benx Tin-Hungh nyei nzauv, ih zanc benx Tin-Hungh nyei nzaaih, mv baac ih muonz mbuo benx Tin-Hungh nyei njang. Tov Tin-Hungh tipv qaqv yietc zungv mienh muoz yiem naaiv dienx taaih muangx dienx taaih naaiv oc. Tov Tin-Hungh tipv qaqv meih mbuo, mbuo haih benx yietc norm Tin-Hungh nyei dang. Tov ziex jangx ndau wuov, yie fuqv fin-saeng setv mueiz nyei waac ninh gorngv, se gorngv mbuo buatc njang naaic za'gengh maaih jaax-zinh, mbuo za'gengh oix benx njang. Mbuo benx Tin-Hungh nyei njang, benx Yesu nyei njang naaic za'gengh benx norm jaax-zinh jaaix haic, maiv maaih haaix dauh benx duqv. Naaiv weic zuqc naaiv Ziouv Yesu hnamv mbuo, bun mbuo benx ninh nyei njang. Naaiv za'gengh benx yietc norm jaax-zinh, benx yietc norm qangx fai benx yietc norm njang naaic za'gengh maaih jaax-zinh haic oc. Hnangv Janx-Taiv gorngv เห็นคุณค่า, ninh oix benx คุณค่าที่สูงส่ง oc. Laengz zingh oc. Hnangv naaiv ih muonz se setv mueiz njiec nzengc mbuo naaiv oc. Mienh muoz, baengh orn nyei, bueix njormh mv bung, haaix bung baengh orn nyei. Aengx zoux yietc hnoi gong se duqv hitv kuonx aqv. Hnangv naaiv se njiec nzengc mbuo naaiv oc. Bye bye. Bye.